Khakhai. Mitthlam in ka cuan tawn semnak lungrawn khua. Kan nu chuan rawl chung tling tein dum ṭi lio caan. Mitthlam cuang tawn sempi unau rual hna he. Nuam chialmal le ṭi lio caan kha ka ngai ee. Upatnak kan pek hringtu zunglo ka nu. Merem thiam lo le zan khua bei tiang in maw thlaza na cang na pa dawt kei ca. Mitthli a luang tawn maw ka nu na dawtnak. Upatnak kan pek hringtu sungno ka nu. Merem thiam lo le zan khua dei tiang in maw thlaza na cang na fa dawt kei caah mitthli a luang tawn maw ka nu na dawtnak mitthli a luang tawn maw ka nu na dawtnak. Hello, nan dam cio hna maw? Ka hin Rungtlang au thawng in nan kut kan vun in tlaih ṭhan hna. Tuzan hi nihin hi North America lei cun Mother's Day a si. Mah ruang khan nu le dawtnak hla kha kan vun thlahnak kha si, kan vun share-nak kha si. Nihin ah Rungtlang au thawng zong in kan nu le upatnak kan in pek hna, kan in dawt tuk hna timi te kha vun langhter hmasa ta kha kan vun duh ruang khan kha hla te kha kan vun thlah ta nak kha si. Kan nu le te nih pasal ṭha ṭha cun khualaram miphun ca nunnak zong a thap ngammi zeizong vialte kan ram caah tiin nunnak a thap ngammi pasal ṭha nusal ṭha hna kan hrinpiak tu kan nu le an si. A sunglawi tuk hringhran upat hmaizahnak zong kan in pek hna i kan in dawt tuk hna ti te kha biahram domh bantuk vun chim ka duh i tuzan cu ka hin i manh lo ngai le caan tet ngai karlak ah ka hin Reverend Dr. Stephen Hre Kio le cun Dr. Dennis Su Maung zong kha a kan ṭhutpi caah khan an cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Anmah pahnih tu nih hin bia ṭha ṭha tu a kan ruah te le a karlak tete tu ah khan biahalnak phun deuh hna in vun kal khawh awk a ṭhami tete hna um si ahcun khati tu khan kan vun kal te lai. Cun tuzan hi hlasa hi ṭha i a ṭhu kho i a karlak te ah mipi zeitin a karlak i vun i dinh can bantuk ah khan a karlak tete zong khan ṭha i nih khan hla zong kha a vun kan sak piak chih te ko lai i a caan tu kha kan vun zoh chunh te lai. Kan pale te nih caan sunglawi tu kan pek caan mah sin deuh tu khan caan kan hman lai i kan rak tar langh cang bantuk khan ninga ni zan le atu zan hi zan hnih zan hnih deuh kan kal i Zokhua peng i harsatnak tongmi IDP pawl kan ti ko lai cu ti a leng in inn zong a um kho ti lomi. khua a kaltakmi chuahtakmi an ṭhutdirnak tlamtling lomi maw siaherh lonak tete hna tampi um ko bu ah khan zeimawzat tal a um caah khan zeimawzat tal kha cankainak a ngei ve ma ti ruang khan Rungtlang Au Thawng nih khan humanitarian kan ti lai cu hi lei hi cu kan i thlak bak lomi a si natein zeiti zong ah ralkap ca deuh ah kan CDF ralkap ca tun focus ko hna usih kan rak timmi kan rak biakhiahmi kan rak chahmi kha kan let kan ti lai maw kan let ti nak cha cun a herh dihmi lawng te kan si khawh tawk tein i bawmhchanh a hauh dih caah khan zeiti si zong ah ti khan humanitarian lei zong kha tlawmpal tete a karlak tete kan va luhnak a si i kan rak luh dih lomi pawl tete hna zong kha um kho men kha bantuk tete karlak zong khan vun i theihthiamnak tete zong kha vun ngei te hna si law tuzaan i bia kan ruah tikah like le share zong khan vun tuah khawh cio kha vun i zuam te hna si law timi te kha ka hin host aiawh in vun chim ta duh i tuzaan hi keimah host ka si lai i a karlak ah kan host a sui zong kha a rak luh manh khawh te le cun Rungtlang i a kan huha tu Pu Van Thawng a rak luh manh te si a karlak zong an vun kan tanhpi te le timi te tu kha a vun chim ta ka duh. I ka hin biaruahnak lei tu ah kan va kal colh kan kal colh ko lai i ka hin ka pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio tu kha ka vun sawm hmasa lai. Ka pa nangmah nih a herh na timi na siaherhmi na lungduhmi kha bia vun kan ruah law maticun nangmah nih na minute pahra maw 15 zong maw va si ko selaw ti tu kha karlak thlak te ti tu khan caan kha kan vun in hal chih te hna timi kha ka vun in sawm duh ka pa nangmah. Eh, ka lawm. Ka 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 chimmi nan thei kho ma? A fiang tuk, a fiang tuk. Okay, ka lawm. Atu zan America ahcun zan le nazi pakua dengmang si ko tuzan ka ti lai i hi bantukin Zokhua peng, Halkha peng harnak caah i tonnak le bia i ruahnak le zeidah kan tuah awk a si ti thinlung i cheuhnak caanṭha i forhfialnak caanṭha nan tuah caah a tuahtu upa kan hotu kan upa te hna cungah lawmhnak tampi ka ngei. A rak kan ngaitu nan dihlak cung zongah lawmhnak tampi ka ngei. Khrihfa lawngte kan si. Nihin cu Mother's Day si. Nu vialte Mothers nan dihlak zong in Pathian in thluachuah hna seh ti zong nan ca thlacam kan duh. Cun a rak ngaitu vialte le Halkha peng zonzaihnak ralkap hna nih nunnak pek zong siseh, cun paisa peknak lei zong siseh, ramchung ramleng ummi vialte nih a ṭangmi tampi nan um i nan cung zong a lawmhnak kan ngei, upatnak zong kan in pek hna. Ram le miphun caah nan ṭannak hi a lak a si lai lo ti zong kha chim ka duh. Kei cu nan theih bantukin pastor saupi ṭuan ka si i atu tan bantuk ah hin ramca le vei, vei kong ah ka ṭang bal lo, ka ṭang bal lo. Sihmanhsehlaw sau nawn te ka theih cangmi a si ve caah atu ṭum hi caṭan lo awk ṭha lo tin ka ruah caah ka ṭan ve nak a si. A sullam cu zeicahdah ka ṭan ti ahcun Kawl ralkap hi an, an rianṭuan ning le an kal ning vialte hi keimah thok thok vei keimah tawk te cun theih zong ka zuam a theih zong ka theih pah keimah tawk te cun Ne Win nih thongkhazuka 66 kum hnih ana ting lio ah khin Renkun ah ka um lio si. India Bible sianginn ka kai i 1962 ah ve ah vacation ah sianginn kharpi ah ka ra tlung i March thla ni hnih ah ve Ne Win nih ana tingzan khi ka theih ka um ko. Rangoon University i Student Union Hall pi khi bom in a puah thlo lem i mah cu ahcun minung zong an thi. Cun ngakchia siangngakchia nih hna an hnok tiah a ti caah Student Union Hall cu bom in a puah hlonak si. Cun kan pu vei Zarhe Lian zong khan tlaih i kan pu Zarhe Lian a ka chimhmi cu mah kha lio ah khan Kawlram pumpuluk i vei cu president cu Saw Sui Tai a si i Sian Sawbua Saw Sui Tai cu ralkap nih an va tlaih i an Kawlram pumpuluk tamada pi cu an tlaih i pei zan a ihnak hnipuan he an lak i truck chungah an ṭin i mah ti cu mingla dun an kalpi i ruah siamsiam in na sur i ruah lak zong ahcun zeihmanh puan puan lum zong pek lo ni thawng zong pek lo in ruah nih cun a surh pah i cutin cin cin ngai in Mingladun airport cu a phan an hall ah a lut. Cuticun ralkap hna nih kan tamada zong cun serhsat ko ti kha a ka chimhmi a um. Le a hramthawh tein ralkap nih aana an ting tikah pei nainganzi tama hna nih hitin siseh khatin siseh ti ram i khua an khanmi khi an hna tlak lo paoh a si ahcun anmah nih kanmah nawl si independent lio in pei ralkap nih Kawlram cu kan kan huppheng zungzal kan tlak tlak zungzal kan hruai zungzal ti thinlung khe ngei hna kaw mah khakha Khrihfa lei nih cun zei kan ti dah tiah cun hi messianic mentality an nei kan ti tawn. Kanmah um lo ahcun kan ram a rawk lai ti te khi biatak tein an i tlaih i cucaah cun ral kawl ralkap paoh nih kanmah nih kan ram kan uk kan hruai kan tlak tlak kan humhim lo ahcun ram a rawk lai ti bak khin an i ruahmi si caah messianic mentality kha kanmah hi Messiah kan si ti tuk in an ruahmi kha a sau tuk cang. Le mah khati an i ruah kha pei Kawlram pumpuluk ah mifim mithiam anmah ralkap nakin mifim mithiam deuh an tam ti khan an zum bal lo. Anih meithal an ngeih caah, tank an neih caah, vanlawng an neih caah, rifle an neih caah mi an kan uk. Le mah khati vai hriamnam i mi uk peng kha a ngaingai ti ahcun hruh hruh phung si. Vawlei cungah civilized countries khati khan an um lo. Vei ana in ram uk peng, meithal in ram uk peng, tank in ram uk peng, vanlawng ram uk peng kha vawlei cung pumpuluk nih an kan nihsawh men khi si. Le cucaah cun mah cuti cun kum 60 an kan uk cang, 60 lenglo an kan uk cang. Le khati an kan uk ah khan kan ram ṭhatter hna sehla cu poi ah ka ruat hnga lo. Kan ram ṭhatter hna sehla okay an kan hruai caah nan nei si ta meithal he zong vei tank he zong an kan uk ah cun ram an ṭhatter ko cu ta tiah vei zei kan ti lai dah ṭuan ve ko hna seh kan ram a ṭhat sawk ko ta kan ti hnga. Sihmanhsehlaw kan ram a ṭha ṭung lo ralkap nih an hrawh dih tiah ka ruah keimah ka ruah ning ahcun. Thong kha cu ka 58 ah Rangoon University ka kai. Mah cu lio ah cun Rangoon University kha min thang ngaingai. Mirang Mirang system in ca kan rak cawng. Bangkok lei hmat khin Rangoon ah vei thilri cawk ah million pawl cu an ra. Rangoon khi men lo. Dawr ṭha ṭha a um, company ngan pipi a um, thil cu cawk cawk lo khin a um. Cu tluk cun unu vuanci chuak lio a si i ram a ṭha kan ti lai cu i tuknak tete a um pah nain communist pawl tapung an um, Karen tapung zong an um pah nain Kawlram cu a ṭhang duahmah ko, ṭhang duahmah ko. Sihmanhsehlaw Ne Win in 1962 a lak hnu in mah kha ṭhan kha pit kum kum hra kum 20 a um tikah cun Bangkok khi van a tawng i Rangoon cu a ṭum chuk ruahmah ko. Le Kawlram nih kan ram an hrawh Kawl cozah nih kan Kawlram an hrawh ning hi van chim hmanh ning law education lei ah pinyazi lei ah a rawh zia cu Kawlram ah khin hna hnok zungzal i college zeizat an an khar tu le tu an khar inn ah tlung ulaw an ti hna. Cun Rangoon University te hna Mandalay University te mi tampi um khi an duh lo i khua zakip ah college hme tete khi an ṭhek darh i ma cuti cun hmunkhat i tong hlah hna seh hna hnok hlah hna seh ti phun khin vei khua zakip ah college hme tete an chia dih. Education cu pinyazi lei cu a ṭum mi a ṭum a ṭum ṭum i atu ah khin Kawlram i education a hmumi degree a hmumi khi ramdang ah letkhan awk a har ngaingai cang. Hohmanh khuazei ram hmanh nih England zong ah, Europe zong ah, Australia zong ah, New Zealand zong ah, America zong ah Kawlram i degree a hmumi khi cotlak lo ah a cang dih. Cun an education khi ralkap i ruahnak in pei syllabus cuaimi si caah an hmuh ning bak lawng te khin an kalpi caah vawlei nih zeitin an kalpi ti han ruat hrimhrim lo. Cucaah cun pingiazi rawk sipuazi zong ah zeitluk in dah a rawh ti ahcun 1987 ah vawleicung pumpuluk UN nih khuazei ram dah a sifak bik tiah survey an tuah i Kawlram the rice bowl of Southeast Asia rak timi Southeast Asia ahcun a rum bik rawl a nei bik a lian bik timi kha 1987 ahcun vawleicung pumpuluk ah a farah bik a ve a si a fak bik pasarihnak kan lak. Le cu tuk atu tiang ah khin Kawlram khi Laitlang hna cu Kawlram khi vawlei cungah sifakmi lak ah aa tel. Laitlang khi sifak bik ah state ah kan tel. Cucaah cun kan sifah zia khi zei ruang hmanh a si lo. Ralkap ruang a si ko. Anmah vei Kawlram cu facang tawla cheng a chuak, tlorthing tampi an chuak, vei rubies a chuak, jade a chuak, lungvan chung a phunphun a um i Kawlram kha ṭha tein vei uk kho in tlangtlak khawh si sehla ram ṭha ngaingai ram lian ngaingai cang dingmi khi kan general hna nih anmah vei zal chung an i sanh dih caah sifak in an kan chiah piak. Mah cucu kum hra kum nga si lo, kum 20 30 40 50 60 si cang. An kan kan sifah zia khi. Cun ziaza chiat cia zoh la. Kawlram ziaza chiat zia cu pea thongkhat zakua thongkhat le zan hnih le kum hra hrawng a si tlawmte Aung San Suu Kyi te hna an i tel pah tikah Kawlram a ṭha deuh rua lai tiah ramdang in company tampi an lut i kum li ahcun an chuak dih ṭhan. Zeicah nan chuah dih an ti tikah nawhthu a tam tuk kan celh lo an ti. Le cucaah cun mah kha nawhthuh kha kan Kawlram chungah a len zia cu khuaruahhar khi si. Vei khat cu Van Lian nu vei Kawlram ah kan va tlung i Renkun in man vei Kalimyo zuang ding kan si. Van Lian nu vei khi a pocket chungah America paisa paisa nek fangkhat le tama do. Mah cucu immigration custom nih an zoh i mah hi zeicahdah American tangka tangka nek khi zat na cat na na ken an ti le Van Lian nu nih vei a wallet chungah mah kha um hmanh ka thei lo. Nan duh ci lak ko u mah kha zeihmanh ka tuahmi si lo. Shopping ka kalnak ah tangka hlei a lut pang si kha. Mah cu ruangah cun vei kha Van Lian nu kha Renkun ihsin Mandalay ah zuan an kham. A ticket kha an chuh. Zuang lo bak in an kham. Le vei nih immigration officer nih tangka thong hra pe hna lawng ṭha ko lai ka ti a ka pe nai sai lai lo. Mah cu nawh thuh piak dingah kei pastor ka ka si kho lo. Van Lian nu cu Renkun in man Kalimi tlung lo bak in an kham. Mah kha kha khatluk ram chia kha mah cu hnun dah kaw Kawlram hin kan um lai lo. Umnak ṭha si lo. Mui chia tuk ziaza rawk tuk ka ti cucaah cun America ram ah um ta ding in bia ka chahnak cu cu ruang ah cun fangkhat le tamat ruangah vanzuang lawng ticket hna chuh cu na zuang lai lo ti te hna cu sullam ngei lo hrokhrawl bia ve thurhnawm bia vawlei cungah hin khuazei ram dah nawh thuh tam bik tiah UN nih survey an tuah i number one a suaitu cu Sudan number two a suaitu cu Kawlram cu tluk cun kan ziaza rawk ralkap ruangah cun Kawlram nih ralkap kan ngeih Luthuh nih pei paisa kan hmanmi kha ralkap nih hmang hna seh kan ram humhik hna seh tiah paisa kan pek. Mah cu paisa an hmanmi cu India ral an doh lo, Tuluk ral an doh lo, Thailand ral an doh lo, Bangladesh ral an doh lo. Ram chungmi Kawlram minung thahnak an hmang. Kum zeizat an hman cang, kum 60 leng. Vei zeidah lai Kawlmi nih an duh lo tiah san dah an piah. Ralkap nih vei zeidah an thah hna. 1962 zong ah an thah hna. 1967 zong an thah hna. 1988 zong ah ral vei siangngakchia hmat thong thum an thah hna. Mah kha thong thum an thah tum hna ah khan pei Kawl siangngakchia pakhat Australia a zaam i mah cu pa nih a ka chimh i cu 1988 ralkap kan kan tawhlan hna lai kan ti i vei siangngakchia an kan thah i an kan ka i a thimi paoh kha truck chungah loading an tuah i hma a pumi a kal kho lo zong kha truck chung an kan hlonh i mass grave ah zapi phumnak thlan an kan phum. Amah zong cu an phum. Hma put caah an phum i vanṭhat ah vawlei in khuhmi kha a hnar zawn ah khin awng te rak um i a hnar in thaw chuah i thi loin a nung ṭhan i Australia phan. Kha bantuk kha minung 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 rianṭuan phung a si lo, saram rianṭuan phung in ralkap pawl. Cun anan ting peng election a um, an sung peng, NLD nih a neh peng hna, anan ting peng atu 2021 zong ah anan ting nak cu pei Aung San Suu Kyi party nih 83% a ngah caah an tuar lo an celh lo i anan ting si ko. Me fire cu a kha ti te hna cu an hrokhrol bia vawlei cung nih mah kha election kha Kawlram i vei election kong a zohtu hna zong nih a hmaan ko a ṭia ko an timi si. International vawlei cung pumpuluk nih mah kha election kha hmaan ko an timi si. Le a ṭia ko timi kha an nih nih an duh lo. Zeicah an duh lo ti ahcun sau tuk ram an uk i thil ṭhalo tam tuk an tuah hna i an tuahmi vialte kha vei ana kan neih lo ahcun an kan tlaih lai an kan thah lai ti an phang tuk i cucaah cun ana neimi paoh kha an ting ko hna lai. Hmailei zong an ting ko hna lai. Le cucaah cun kei ka ruahnak ah cun vei a sau cang za seh ka ti. Le an ka hal tawnmi cu ziah pastor na si cu bantuk bia na chim an ka ti. Vei kan kan Bible ca nih pei na ral kha va daw hna ti si kha. Okay. Ka timi cu vawlei cung ah hin Bawi Jesuh Khrih nih vancung pennak pennak vancung pennak pennak in a tuahmi a tuahmi si. Mah cu vancung pennak cu rong chuak ngaingai sehlaw ka ral zong ka dawt hna hnga. Khrihfa lawng te si usila ka ral zong ka dawt hna hnga, dawt ka tim hnga. Sihmanhsehlaw hi vawlei cungah Kawl ralkap bantuk kan uk lio si ahcun vancung pennak a kal lo. Satan pennak thawktu an si caah mah kha ka doh ve hau tiah ka ruat ka ti. Le cucaah cun kum 60 chung sipuazi an hrawh, pingiazi an hrawh, lunghmuzi an hrawh, ziaza an hrawh, a zeizong te an hrawh lomi um i lo i kan minung Kawlram minung lila an kah that lengmang hna i le kha bantuk kha zeihmat kan ti lo a si ahcun kei ka ruahnak ahcun zeihmat tuah lo sual a sual deuh rua ka ti. Zeital ta cu kan tuah hau. Kei ka caah cun Mirang holh ti ahcun to do nothing is not an option. Thil pakhat khat zeital tuah lo i um ko seh ti cu a hmaan lo tiah ka ruah. Le Khrihfa mi nih ziah kan tuah lai ti tikah cun thlacam ding, kan ram dai seh, ralkap hna zong hi thinlung i thleng hna seh, kan ralkap hna zong him himbawm hna seh ti thlacam ding a hmaan ko. Cun CDM an tuah, kei cu ka thohkhan ngai. CDM an tuah hi vei kei ka hmuh ning ahcun ralkap cozah nih policy nan chiahmi hitin rian ṭuan lai nan timi kei cu ka thohkhan kho lo. Cucaah cun nan rian ka ṭuan kho lo ti chuah a si ko. Lama cucu kei cu ka thohkhan ngai. An ṭan, an nupi an fale cawmnak a har lai ti an thei ko nain an chuahtak. Mah khakha they are doing something. Zeihmanh tuah lo an um lo, they are doing something. Thil pakhat khat an tuah. Cucaah Khrihfa min nih kan ṭuanvo cu pe thlacam ding, CDM zong tuah ding, sandah piah ding, nan, nan kan hruai ning kan duh lo, sau tuk nan kan uk cang za seh. Kum 60 kan in ngaihthiam cang hna. Cu leng cu kan kal kho ti lo za cang seh ti ding caan a si tiah ka ruat. Sandah piah zong a piah ding si ko. Cun na cheukhat nih hriamnam an i lak i za seh kan kah ve hna lai an ti. A cu tiah ka ruat. A cu kah ve dingah a ṭha tiah ka ruah. Mah cucu zeicahdah kah ve ding a ṭha ka ti ahcun bianabia ka chim lai i bianabia ka inn cu ka nupi ka fale an himnak ding a ka duh. Hnangam tein kan ihnak, hnangam tein rawl kan einak, hnangam tein rian kan ṭuannak, hnangam tein khua kan saknak a si awk si. Hnangam tein biakinn kan kalnak, Pathian kan thangṭhatnak kan inn cu si awk si. Mah kha kan inn kha misual pa nih razau in namtong he rak kan fuh sehlaw cu tikah cun ka nupi a thah lai ti ka phang, ka fa a thah lai ti ka phang, ka inn ka lo hrawh lai ti ka phan. A si ahcun zeidah ka tuah lai? Namtong tal cu kaa cuh ve ko lai. Asiloah hreitlung maw? Asiloah fei maw? Meithal ka ngei cu meithal he ka ṭang ve ko lai ti ka ruah. Mah khakha ka inn ei ra ve ka inn hrawh ding a rami pa kha ka huat caah a si lo. Ka inn cu ka hum ka hum ha ka hau. Ka nupi ka hum ha ka hau, ka fale ka hum ha ka hau. Ka innchungkhar rawk lo din ka tuah a hau. Mah khakha ka tavuan si ti ka ruah. Pa tavuan zong si, nu tavuan zong si. Mah khakha Kawl ralkap nih Laimi tlangparmi vialte an kan an kan nautatnak, zei an kan rel lonak, an kan serhsatnak sau tuk cang. Bianabia Halkha ah Rungtlang khi siangngakchia 1955 hrawng kan kai lio ah Rungtlang khin zarh fatin te ngaknu tlangval lam kan leng. Mah khakha ralkap nih Rungtlang kha an ting. Rungtlang par i pei vailamtah Khrihfami nih an phunmi kha an hong hau. Pagoda an sak. Nan kal kho lo ti an kan kham. Keimah zong Kawlram ka tlawn lio voikhat ka kai hnik an duh lo. A sullam zeidah simi cucu an kan nautat caah a si. An kan serhsat caah a si. Laimi an kan serhsat lawng si lo Khrihfa an kan serhsat caah a si. Kan vailamtah hna an tan cu. An vailam an tah cun okay zeicah an pagoda an sak a ṭia lo tuk. Mah kha ṭia lomi thil kha Khrihfami nih e e hnawm hnawm i pei um ko seh ti awk ṭha rua lo ti ka ruat. Mah kha ti i a ṭia lo tuk ti an timi kha zoh lai Halkha cun minung 199 cu Khrihfa kan si. Zakhat ah pakhat khi Buddhist an si lai. Mah cu zakhat ah pakhat pahnih nih nawl ngei ta hratin an duhnak paoh pagoda an sak, cozah paisan an sak. Khrihfami nih mah hi hmun te biakinn sak kan duh ti kan hal len zongah kum 60 kan hal cang, pakhat hmanh kan pe bal lo. Minung pahnih duhnak kha an tuah i minung 98 duhnak kha an kan el an kan hnon si ahcun a ṭia maw ti cu ṭia hlah. Mah kha ṭia lo kha Khrihfami nih kum 60 inn peng kha a za lo tiah ka ruat. Inn peng ding si tiah ka ruat lo. Bianabia khat bantukin ralkap nih an duh paoh in an kan tuah lengmang tikah kan inn kan lo zong an hrawh lengmang tikah a poi lo an kan ti theo ko cu ta thla ka cam lai ti lawng a za lo tiah ka ruat. An duh paoh in hrawk ko hna seh kei cu thla ka cam lai ka tavuan si Khrihfa ka si kan ti ah khan kei cu khalawng kha za lo ti ka ruah. Khalawng kha za lo. Kan fa kan nau nih meithal in lak an ṭan ve hi a tia ko tiah ka ruat. Bible ca nih a kan cawnpiak Isaiah chapter pakhat ah do justice ti a um. Dingthluk lairelnak tuah u ti a si. Cun Maikha a ngan paruk a hme pariat ah Pathian nih zeidah tuah hna seh ti an duh ko. Ding tein nung u, ding tein rian ṭuan u. Cun velngeihnak zaangfahnak ngei u. A pathumnak ah lungnem tein Pathian hmaiah kal u ti si. Pathian he kal ṭi u ti si. Le cucaah cun Maikha i chimmi zong ding tein nung u ti te ding thuk lairelnak he nung u tayam hi a ṭah mu he nung u justice um seh ti khi si. America ram kan upatnak bik pakhat cu Pathian zong nih a thluachuah bik rua hna ka tinak pakhat cu America Supreme Court Supreme Court i an building a ngan bik ah khin a cung bik ah caan nganmi zen ti dah tiah cun equal justice under the law ti a um. Upadi tang ah cun aho paoh kan i khat dih. A tia dih in upadi nih cun a kan zoh awk si ti si. Le ma cu ca cun America ram Pathian he thluachuah ko rua ti zong ka ruat kheu. Equal justice under the law an ti. Kan nih cu equal justice lungwa um hlah. Kum zet um ti lo. Kum 60 kum 70 ka rian hna cu an ca equal justice um lo nak kum 70 leng si cang. Lem a khakha Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi pakhatnak a chiahmi cu vancung pennak kawl u, a dinnak kawl u a kan thil dang vialte nakin vancung pennak kawl u, mah cucu a dinnak in nan kawl khawh lai ti si. Cucaah cun tiam hi a ṭah hmuh dingthluk lairelnak he kan nunnak kan kan kal a hau. Kan Kawlram ralkap um kal ning ahcun mah khakha lungwa a um lo bak mi si. Cucaah kan ṭan cio a hau ti kha kei ka ṭan ning a si tuan. Zeihmanh tuah lo kha it's not acceptable. Zeital tuah a hau. Laimi nih kan dihlak ten zeital kan tuah a hau. Le atu ah hin zeidah kan tuah lai, zeitin dah kan um lai ti cu ka van chim ṭhan te lai. Thleng ah hrawng ka hman cang i ka lawm, a rak ngaitu vialte ka lawm. Siseh ka pa kan i lawm tuk hringhran. Vai ah ke cozah thokka tiin atu kum sawm fai atu hi kum 80 fai sang e mah vialte tamai na theih le nangmah pumpak hrim na tonmi vialte hna na vun kan share i fiang phut in na vun kan chimh ko ca khan atu khan biahal awk ding hrim zong khim lo i laklawh awk ding hrim zong khim lo e atu lio ah fiang phut in na kan chimh ko mi cu kan doh hrim hau kan ṭan hrim a hau i kan si khawh tawn kan si khawh ning cio in kan ram humhimnak ca cun silole ka innchungkhar kha himnak hnga ca ding ahcun ka ṭan hrim hau herh le nam tong zong i lak hau timi vialte kha tlamtling tu na vun chimmi cung khan lawmhnak tampi ka nei i mipi hrimhrim zong nih khan a thar in vun i fian thar vun fial khawh kha a thar in vun i tlaih khawh kha vun i zuam ṭhan hna sila ti kha vun i thar chuah ṭhan hna sih ti kha a vun chim duh i ka hin mipi caah khan tuzan he bia serious deuh lawng te vun i ruah kan duh na te khan ka ti duh nak cu khi bia lawng te vun pe thlum ah kha ti kan duh nain ka hin mipi a ngaitu hna zong kha bia lawng te voksa arsa cawsa lawng te vun ei chitani tal lo kha cu a tlamtlin ve lo caah timi kan chim theo bantuk ka hin thai ni khan thla fung khat te vun kan sak piak ta selaw cun ka pa Reverend Dr. Dennis Sumong kha kan vun sawm te la. Na mute rih kha. Bawi Khrih thawngin a nungmi ti hmin hlah seh lai. Bawi Khrih thawngin a nungmi Bawi Khrih thawngin a dammi Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamcomi Bawi Khrih thawngin Pathian fa Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Tho ṭhan dang ah Thlarau dan ahcun mithi kan si. An phumnak khaan ah del in thawhṭhannak ah. Khrih thawngin Pathian fa Bawi Khrih thawngin van nung ngeitu kan si e. Tuufano bangin kan vai lei sual mui ah Pathian dawtnak kha theithiam loin Jesuh a kan kawl Calvary vailam ah kan thi cang nain kan nunnak cu Bawi Khrih thawngin a nungmi Bawi Khrih thawngin a dammi Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamcomi Bawi Khrih thawngin Pathian fa Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si e. Bawi Khrih zumtu cu thihnak nih a uk lo. Mithi khua zong nih a tei kho lo. Hell mei lipi cu alh ko seh kan buai lo. Teinak biathli cotu kan si ee. Bawi Khrih thawngin a nungmi Bawi Khrih thawngin a dammi Bawi Khrih thawngin a luatmi kan si. Bawi Khrih thawngin thiamcomi Bawi Khrih thawngin Pathian fa Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Bawi Khrih thawngin thiamcomi Bawi Khrih thawngin Pathian fa Bawi Khrih thawngin van nun ngeitu kan si ee. Kan lawm tuk. Siseh, ṭha kan i lawm tuk hringhran. Uh, hlasak a thiammi aw ṭhami cu an sak deuhdeuh, kan ngaih tam deuhdeuh, ngaih chin lengmang khi kan duh ti khi si. A cheukhat khi cu hla voikhat an sakmi kan ngaih hi voihnih i nolh ṭhan ding hi a har tukmi pawl aw hna zong khi a um ve ti khi an chim tawnmi ka theih i cu ṭha i kha na aw hi ngaih deuhdeuh ah ngaih chin duhnak thinlung ngei kho ding tiang khan aw kha Pathian i thlua an chuahmi a si ca khan keimah pumpak zong in kaa lawm i nangmah zong kha Pathian i hmai in hmang chin sehlaw timi te kha ka la vun tanh chap ta ka vun duh i ka hin Pu Van Thawng zong kha a rak kan luh thuat khawh caah kan i lawm. Ka hin update kha ka pa Reverend Dr. Dennis Sumang Suam hlan kha update tangka update te kha usiang nangmah tu ka vun in sawm lo ta ko lai. I vun tanh ta duang duh mi na um sual zong sile. Siseh, siseh. Si ko lo. Siseh, ka lawm. Tuzan ah se Rungtlau thawng zong mi tampi na kan zoh than. Kan i lawm tuk timi te kha vun chim kan duh. Vawlei lei taksa dam lo tikah doctor hna kan fuh hna i ti. Ti khan kan zawtnak kha kan theih kan ti le cu ti kan dam tawn cu ve bantuk tuzan ni doctor pahnih thlarau lei kan pa le simi hna Dr. Stephen Hrei Kio le Dr. Dennis Sumong nih tuzan tla aunak ah kan telpi ca khan tuzan a rak ngai pawl vialte cu thlarau lei in te kan ti lai cu te kan herhmi damnak zong in hmuh hrimhrim lai timi zong kha hmasa vun chim ka duhmi si. I kan pa hika kan pa bik simi Dr. Hrei Kio nih Biaroling a chimmi live kan ni kum ah kan rak thla lio a chimmi ka philh khawh lomi kha tunai zong kha vun tenh i za seh timi kha si. Tuzan bia ngaitu pawl zong nih kha rak ti hlah za cang seh za seh timi kha i hi hnu ah cun cozah lei nih sawmnak a si maw, ralkap lei nih sawmnak a si maw, a zei zei si zong ah za seh, do u sih, timi kha a bia bak si. Tuzan ah khan mah zong kha va vun chim nawl ṭhan ka duh. I amah ṭhi hi kaa siter i hi bantukin biachim thai ka sawm hna selaw ka huam hnga ma timi khi ka ruat tawn. Kengkip nih he tiah Falam lei nih Hakha lei nih ka dangdang nih matihin a biachim kan sawm Khrihfabu lei si khual a tlawng pa rih asinain kan pa hi tlukum khua asinain a fale a dawtnak a ram a dawtnak ruangah hi bantukin kan biachimnak ah a kan telpi caan kan i lawm tuk timi zong kha vun chim ka duh. Pathian nih ka pa zong kha nun khuasaunnak damnak pe ko seh. Dr. Su Maung zong hi kan an man ram le cun atu hi kan ma ram he le taling i si zei caan zei bantuk si kan thei lo man lo tuk ve mi cio caan ne kan pek ca kan i lawm timi te kha karlak tia lawmnak vun ten ka duh. E tu zan zong ah hin kan live in an rak ngei lawng si loin tu bantukin tu tan ah hlei chen Surkha peng ah Surkha peng Zoka peng ah tu bantukin zeikan ralkap nih vantlang si ah malsawm si ah i bantuk bom a thlak zeiman sualnak nei lo mi khika Laitlang khuate dai te um ko mi hna bom na vun thlak tikah kan lungfak ve, kan ngei zong chia, kan thin zong hung. Cu bantuk a si tikah hika hin tu zarh te cu zei kan te lai, inn le lo rawk mi ca le IDP kan te lai cu ti har mi hna ca tiah dawtnak te langhter ning kan i sawm hna i tuzan zong hi phaisa rak set mi hna nih um ca kan i lawm tuk timi kha chim ka duh. A ngaitu tampi zong kha si khua cun dollar 40 50 te nan rak rawn mi te kha thanai san tlai tuk si timi te zong kha vun chim ka duh. Tuzan ah hika hin phaisa a rak rawng mi hna kha ka vun chim lai i number one ah mi tlawm ten si ca khan kut kan mek piak ko hna lai timi te kha kan chim te zong kan sawm hna. Rori Lian nih dollar 100 rak rawn, lawmnak kut vun beng piak tau seh. Kan lawm tuk. Rori Lian hi kan au fatin te rak rawng mi si, kan lawm tuk. Na chungkhar Bawipa nih in kawl hawl nak ah thluain chuah chin ko hna seh. Cun kan pu Chan Awi Thang nih dollar 100 rak rawn, kan lawm tuk. Ani zong hi tlang kan au fatin te nikum labang cun a thong a thong bak in a rak rawn, ra kan doh ka cu te i tu zan zong a rak rawn ṭhiam ṭhiam le chuang kan i lawm. Cun hi ka nawl cio dollar 100 a rak rawn ca kan i lawm tuk. Rawng peng min in si, Hakha peng daw bak min in si. Cun hi ka hin kanmah EC chungtel si ve mi Pu Pau Lan Piang Kimu Restaurant nih khan dollar 200 rak rawn than dih, kan i lawm tuk. Ani hi kan upa si, kan bochan mi si, ruahnak lei zong siseh, cun thazaang zong siseh, cun chia hrimhrim kan tanpi mi si timi te kha vun chim ka duh. Kan i lawm tuk. Tuzan ah kan biaruah ding tampi zengtel a saupi si lai lo. Tuzan cu kan pa le si ca khan an chim khawh zat, an thut khawh zat ah hin an bia ti hi ngaih piak khawh i zuam si timi te zong kha dong tiang kan ngai pi u timi te zong kha tawite karlak te sawm kan vun duh mi hna si. Ka lawm. Siseh siang kan i lawm, update na vun kan tuah piak caah. Update ding tete kha kan vun kan ngeih si cun a hnu zong kan vun update ṭhan lai i tuzaan i a chuakmi siseh, kan hnu a ninga ni za a chuakmi kha fangkhat fanghnih te si zongah atu i Zokhua peng ṭhutdirnak aa relrem lo mi le harsatnak tongmi kan ti ko lai ti, IDP ca kan ti ko lai cu kha an herhhai mi, an herhhainak pawl hman dingin hman a si te lai timi te kha a karlak ah vun update chap ṭhan ta ka duh i kan si khawh tawk cio in thazaang vun chuah rih ko hna si ti kha vun chim ka duh fawn. Cun ka hin Reverend Dr. Danny Sumong kha ka vun sawm le ka pa vai ah biahal hal ding khi um pah len ko nain a chan cu nanmah nih nan i tinhmi te, nan siaherhmi te nan kan chim khan mipi ca khan zeitin hmual a ngei khun rua ti keimah pumpak zong nih ka vun ruah ca khan a zeiti zongah nangmah nih na siaherhmi te sarem tein vun kan ruah ta ve ding khan ka vun in sawm. Ah, siseh law lamnak tampi ngei. Tuzan hi Rungtlang au thawng i hruaitu kan fa kan nau le he ton biaruahnak caan ṭha ka hmuh caah hin Pathian ka thangṭhat i nan cung zongah lawmhnak nganpi ka ngei ti kha van chim hmasa bik ka duhmi a si. Tuzan caan i Rungtlang au thawng hi a hlan nakin aa dan deuhnak cu kanmah kan pengtlang hrimhrim ah, Halkha chung hrimhrim ah ti ko usih. Chuncung a si Kalay lei in cun, Kankaw lei in cun lungcawi in, vantlang in, malsawm in atu Zokhua a si. Halkha an fuh cio cio. Hi cu si caah cun tuzan aa dan deuhnak cu Rungtlang Au Thawng nih hin kanmah kan peng kan ram hrimhrim sifah harnak a ingmi hna chanh khawh dingah tiin tlangau nan ka fialmi a si rua tiin ka ruah i mah kha kha aa hlei deuhnak a si. Hlan lio ah khan cun hmunkhat i raldohnak caah khan ti a rak si. Atu zong hi IDP harhuatmi kan u kan nau kan bawmh hna timi hi ral kan tuk a si ṭhiamṭhiam. I atu ah Pu Hre nih a chim cang bantuk te khan option kan ngei lo a ti. Doing nothing is not a option. Zeihmanh tuah lo kha cu kan i thim ding a si lo i pakhat khat kan tuah khawh talmi kha cu tuah ding a si ti kha a chim cang. I tuzan Rungtlang au thawng ah a rak ṭhu i bia a rak ngaimi vialte Laimi u le nau vialte nan sinah chim ka duhmi cu minung kan i kan i funtom khawh bik cemnak hi common enemy kan ngeih thawng hin a si bik. Common enemy nih hin a kan funtom i kan tha a chuak i tei kan duh i kan tei hnu ah khin mi cheukhat cu an i funtom mi kha a rawk ṭhan tawn. Kannih cu kha bantuk kan si lo. Atu ah common enemy kan ti i Kawlram ralhrang Satan ral kan do i hi Satan ral hi Pathian ṭanpinak thawngin kan tei hrimhrim lai ti zong kan zumhmi a si fawn. Cu kan tei tikah tah zeidah a chuak lai? Common enemy thawngin hmun khat te kan i funtom hna i kan doh hna i kan tei. Kan tei hnu zongah kan i funtom ṭhiamṭhiam lai. Zeitintiah kan duhmi aa khat. The same enemy, the same wish and objective. Kan duhmi aa khatmi cu a si luatnak timi te kha aho paoh nih kan duhmi a si. Makha luatnak caah khan atu ah the same enemy kan ngeihmi ralhrang hi kan doh hna lio a si timi te kha a hmasa bik ah von chim ka duh. I Halkha peng chung i a ummi mi vialte ni thaizing ah theih ding ah a ṭha rua ti ka tuakmi cu Halkha khua timi khi a si. Halkha khua khi Laimi vialte kan khualipi a si. Kan khualipi khi kan khualipi khi kan save khawh lawnglawng ah miphun kan sinak hmunkhat te ṭan kan laknak zong hi sullam ngei lai. Kan khuapi khi ralhrang nih an lak i ralhrang nih an ngaih rih ko chung paohpaoh cu miluat kan si tiah ti khawh a si lo mah kha kha. Ni thaizing ah ral kan tuk i common enemy kan dohmi cu Halkha khuapi khamh ding caah a si fawn timi zong kha ruahchih usala. Halkha khuapi khamh herhnak a sullam cu ram pakhat ah khuapi pakhat kha ram ngeitu nih a ṭha tein a humhak khawh a si ahcun a ram a him. Teinak a hmu ti si mah kha. Sihmanhsehlaw a khuapi hmanh a humhak khawh ti lo a si ahcun ral a sung cang. Internationally mit i kan zoh tik zongah a khuapi hmanh a vai a him hum khawh lo a si ahcun bawmh ding zongah cazin chungah an telh khawh ti lomi a si. Kannih Lai, Lai, Lairam Chinland chungah cun Halkha hi kan khualipi a si. Halkha hi kan runven i kan khamh hrim hrim a hau number one. Common enemy, we are fighting the common enemy. We are trying to save our capital. Mah kha kha a si. I ralhrang nih Kalaymyo lei an kai hnawh, Kankaw lei an kai hnawh, a sullam cu Halkha khuapi khi kan kut chungah a um ko ti kha international friends, international all the nations, all the countries Ramleng i a ummi vialte mithmuh ah kha kan tan awk a si ko hi, kanmah khuachung ah um ko hi, kanmah nih kan tei hna cu. Mah khakha chim an duh caah Kali lei zong an kai hnawh, Halkha khi ṭhutdan lak an duh. Kan kawlei an kai hnawh, Halkha khi ṭhutdan lak an duh. Sihmanhsehlaw ni thaizing ah Pathian umpinak thawngin chuncung leng an lonh khawh lo, chuncung an i kap lengmang. Cu bantuk cun atu kan kawlei a kaimi hna zong khi Halkha an phan rih lo, an phan kho lo, an phan fawn lai lo. Lampi an mit dih ko lai. Khati khan a si tikah Pathian a duhnak hi zeidah a si? Santlai lo tete kan kut chungah zeidah a um timi kha Pathian nih hmuhsak a kan duh, hngalhter a kan duh i kha kan kut chungah a ummi thil te kha i puzau in Pathian bochannak he hi ralhrang he tu hna seh ti a kan duh caah Chuncung in Halkha chungah an lut i an ṭhu kho lo. Kan kalay in atu ah Zokhua le Rovan lakar an um i Zokhua an lut cang ti kha ni zan cu ka theih bantuk sinan an lut ngaingai cu ka thei lo i kan kalay a hong kai mi hna zong kha Halkha an ṭhu kho rih lo. Hi bantuk i a simi a sul le a lam cu Laimi u le nau, fa le nau, kan kut cung i Pathian nih a kan pekmi, kan ngeihmi, kan i putmi te hi Pathian nih ṭhawnnak pek a duh caah hiti te hin Chuncung ah a chiah hna, Zokhua a chiah hna i Halkha ah ṭhutdan an lak kho lonak hi a si ti zong kha ruahter kaan duh rih hna. Hi chung te ah hin zeidah kan tuah lai? What shall we do? Zeidah kan tuah lai? Na kut chungah zeidah um? Laitlang lei um, ummi unau sana seh, ramdang i a ummi Chin unau dihlak si usih. Ramdang i a ummi Chinmi unau hna, kan kut chungah a ummi cu tangka a si. Mah tangka a tlawmte kha na kut na von samh i na von pek a si ahcun a karhtertu ding cu Pathian a si. Pathian nih a karhter lai i Halkha khualipi khi Chinmi kan khualipi a si bantukin Chinmi kan ṭhutnak hmun bak a si ko lai. Halkha khualipi kan ṭhut hmun a si cang i hi kan kan ṭhutdan a si cang i kanmah nih kan ngaih cang i ti kan von ti ni khi Chin National Sovereignty Laimi kan luat cang. Kanmah tein Chinland hi kan uk khawh cang tiah vawleipi theih in kan au khawh ni a si ve ti kha philh hlah u. Mah bantuk i Chinland kan khualipi, Halkha khualipi cu kanmah Chin miphun nih kan ṭhutdanpi kan khuapi a si cang, kan kut chungah a um cang ti vawleicung pumpuluk theih i kan chim khawh ni khi Laimi luatnak kan hmuh ni a si ti kha philh hlah u. Philh hrimhrim hlah usih. Khati ti khawh ding caah dah kaw atu ah ralhrang pawl zong Halkha chungah luh khawh loin Kalaymyo lei ummi hna nih Chuncung ah Kankaw lei a rami hna nih Zokhua te ko usih khati khan luh khawh lo an um cu an minung an tlawm chin lengmang. Zeitindah kan tuah kan ngei mi cu hriamnam zong zalak in kan ngei lo cu kan ngeih lo ko bu te khan Pathian nih rian a ṭuan i nikhua nih a kan bawmh. Thing le ti le tlang nih lung nih a kan bawmh. Laimi kan i thuhnak a har lo. Bom zong nih a kan kheng lo. Kan inn kan lo a rawk mi zong hi a dihlak in hrawh kho zong si fawn lo. Kha umtu ning kan kan zoh tikah Pathian nih kan kut chungah ummi te kha hmang hna seh ti a kan duh caah hi thil a cannak hi a si ko. U le nau hna cu si caah cun tuzan kan kule kai mi ṭama khung khung 77 an hong kai thawng hen Zokhua peng cu an tli an zam dih cang i a cheukhat cu Halkha IDP an um, a cheukhat cu chungkhat sinah an um, a cheukhat cu inn hna an hlan in an um, a cheukhat cu khi riva vongva le khin an va thup, a cheukhat cu khati khan thingtang ramtang lungkua tangah an i thup hna. Hi bantuk i kan hmuh kan tonmi hi Pathian nih kan kut chung i a ummi kha hmang hna seh ti a kan duh caah a si. Tuzaan caan ah Rungtlang au thawng a rak theimi Chinmi unau dihlak na kut chung i a ummi na tangka te kha Chin miphun kan dihlak luatnak ca le Halkha khuapi hi kan ṭhut hnan i Halkha khuapi cu Chin le nih kan khualipi a si ti au khawhnak ding caah ka kut chung um hi hman a duh. Mah kha kan au khawh ni cu international ummi dihlak nih an theih lai i Chinmi luatnak kan hmuh ti kan au ni a si lai. Mah thawk khan kan uknak zong Chin Council zong a hong chuak lai. Chin ralkappi zong hi a hong dir lai. Chin miphun hi tluk i rianṭuan a ṭhawngmi le hi tluk i tangka hman a thiammi hna zong nih sikan ngei tein nun kan von thiam chih chinchin a si ahcun Chinland timi Pathian nih a kan kamhmi vancung pennak rampi cu a si ko lai. A si ko lai. Cucaah cun Kawlram ah hin Chinland ah Pathian pennak ram Pathian nih ser a duh caah Chin ram ah hi bantuk i a cannak zong hi a si ti kha philh hlah usih. Na kutsamh na sian lo a si ahcun Pathian pennak ram ser dingah Pathian nih Chinland hi a thim caah dah kaw hi bantuk hi kan hmuh kan ton a si cu cu caah cun ka kut ka sam ding a si ti kha rak ruat peng ko na kut samh ko. Rungtlang au thawng hi rungtlang au thawng lawng a si lo a dangdang au thawng tampi a um. Aho paoh nih an au ah kan aunak a sullam cu Laimi luatnak ding caah a si. Laimi kan luat ahcun Pathian pennak ram the kingdom of God khi Laitlang kan ser khawh lai. Mah kha kha Chinmi dihlak nih kan i tinhmi si kan i tinhmi aa khat. Kan domi ral zong aa khat. Zeicahdah kan ṭanṭi lai lo? Zeicahdah na ngaih na sian lai lo? Cucaah cun na kut chungah zeidah um? Na kut chungah dollar um, paisa um, tangka um. Mah kha te kha tuzan ah von sam ko, von pe ko. Nuhmei nu nih i paisa pian hi a pek bantuk te khan siang te khan Laimi luatnak ca tiah pe ko. A karhtertu cu Pathian a si. Pathian a si. Mah nih khan hartami a ummi hna IDP hna vialte rawl a pek hna lai. Hnipuan a pek hna lai. Inn a pek hna lai. Zian kuan a herhmi kan Chin ralkap vialte kha zian he kuan he drone he a pek lai hna. Tikah cun ral kan tei lai, luannak kan hmuh lai i Pathian pennak ram kan ser lai timi te kha mah kha kha Pathian nih Chinmi hi vawlei cungah a kan hrin hnawh chanmi cu a rak si ti kha ni thaizing tuzan caan ah khan tuzan caan ah hin hngal usih. Teinak timi hi meithal le nam le hreitlung le fei len teinak a si lo dah kaw. Teinak timi cu tlahpuk hmanh nih khin mi a at an ti. Nem nem te i lungfim te ningcang te a ummi nih mi a tei timi kha a si. Laimi ni thaizing ah ziankuan zalak in kan ngei lo. Sihmanhsehlaw kan ngeimi cu number one Pathian a si. A pahnihnak kan ngeihmi cu miphun pakhat kan sinak hi kan ngeihmi a si. A pathumnak ah kan ngeihmi pakhat cu politics hi kan nih hi kan rum tuk tiah ka ruah. Politically, politically we are one. Cucaah cun zian le kuan in kan kap ko hna hmanh sehlaw kan nih cu politics lei in hmun khat te ah ṭan a la ti khomi kan si. A hnu bik i teitu hmu hnga ding cu lungkhat te ṭan lak nih nak nih hin teinak a hmuh hrimhrim ko lai timi te kha kan i ruahchanmi a si. Cu si caah cun dawtmi u le nau hna, tuzan Rungtlang rung Rungtlang tlang aunak hmun ah Bia a rong ngaimi vialte hna, na kut chungah zeidah um? Na kut chung i ummi te kha na kut van samh ko law a karhtertu cu kan biakmi Pathian a si lai i kha kan biakmi Pathian nih khan nihin ni bawmh kan duhmi hna Halkha peng chung ummi a hartami vialte a bawmh hna pinah kan ralkap hna an herhmi hriamnam zong a cawkpiak hna lai i Chinland chungah hin the kingdom of God kan ser lai i Chinland cu modern modern Switzerland a si ko lai timi te kha forhfial kan duhmi hna a si. Zaangfahnak ten nan kut sam u, nan kut sam u, a tlawm ti lo. Pathian nih a karhter lai ti zumhnak khan sap u. Na kut na sammi te, dollar na chuahmi te kha dah kaw ralhrang na doh cu a si cu, common enemy fighting na tuahmi cu mah kha a si cu. Na kut na sammi kha dah kaw the kingdom of God in Chinland sernak ding caah hram na bunhmi cu a si cu. Cucaah cun ka pek lai ma pek lo tiah khua ruat hlah. Na kut chung i um kha van sam law atu ah van pe ko. Pathian nih let tampi in thluachuah an pek hrimhrim lai timi te kha von chim bu ten ka bia ka donghter i ka lawm. Pathian nih thluachuah kan pe ko seh. Chinland zong Pathian nih thluachuah pe seh. Chin CNA Army pawl zong Pathian nih thluachuah pe seh. Kut a sammi vialte Pathian nih thluachuah in pe hna seh. Chinland ah the kingdom of God um ko seh. Amen. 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 Tha tuk, tha Kan pei vun beng to seh. Kan i lawm tuk. Ka hin ka pa na chimmi tha taktak si, khuaruahhar si. Ka hin tuzan ah kan zohmi tlawmte ka cut a vung tlai deuh i tu kan i tong kho hna, nan cungah tampi kan i lawm. Cun ka hlei in Laimi ah kan pa, thlarau lei ah kan pa, kumkhua lei zong in kan pa simi hna nih ka hin Rungtlang au thawng ah bia an kan chimh i tha tuk hringhran an kan chimh cang. Tuzan hi Zokhua kan unau hna ca harsatnak tong in minung tampi an um lio caan a si. Chuncung lam in Hniarlawn ah mipi hna tampi ramlak ah an zaam hna i an um lio caan a si. Nihin ah Mother Day America ram ah kan hmang, cun hmun dang ka dang tampi ah nan hmang len lai. Sihmanhsehlaw annih cu ka hin ramlak ah Mother Day nu le chuah ni sunglawi hmenh hmang thiam loin thinphang thlalau in harsa ngai in ramtang ah a ummi kan miphun tampi an um lai. Cucu vialte cu tuzan ah a thar in ruat ṭhan tuah hna usalaw Pathian nih thlua kan chuahnak kan miphun le kan ram caah kan tuah khawhmi um ko ti kha cu fiang tein nan hmuh ko lai ti ka ruah. Cacun tuzan ah ka hin kut sap ding tete zong kha nan kut hun sam u ti khan kan chimh lengmang mi kha si. I ka hin kan biachimnak lei ah khan kan vun kal ṭhan rih ko lai i keimah biahalnak lei bantuk tein pakhat te vun tuah ta ka duhmi cu ka hin kan pa Hre Kio amah kha si seh law i vai ah kan ram dohthlennak kan tuahnak hi zeidang tu cozah ṭhalo kan dohnak hi a kum sau ngaingai cang i teinak ngaingai, zalonnak ngaingai hi kan hmu kho lo. Kum thong hnih le kum hra kha a vung kal men ko lai, teinak a hmu a vai ah thlennak taktak a vun chuak men ko lai kan ti i tu kum thong hnih le kum 20 kum hra chungah hin hi kan phan hoi ko. I sihmanhsehlaw atu tan ni kan dohthlennak tu hi cu teinak ngan ngaingai a um ko, mipi hrimhrim nih tha an pek ko hi mantuk hi cu vai ah kan tei ko lai ti hi cu nangmah zong nih a hlan an rak kan chimh bel i kan tlangtar mantuk zong ah hin kan tei lai timi hi kan i tar theu tawn na chimmi bia te kha nihin tiang i kha cu um rih selaw a liam cia i kan dohthlennak tuahmi vialte chung ah hin 1948 in nihin tiang kum 75 chung ah hin cuti ngai in teinak kan hmuh khawh lo bikmi a ruang hi zei khi dah si bik hnga, zei zawn ah khin dah kan tlah vai ah kan chanbau bikmi a si hnga ti te kha nangmah lei i ka hin kan pa bik na si, kumkhua lei zong in na hmuh tonmi tampi um cang, kan political umtu ning zong na hmuh tonmi um tampi um cang lai i hi zawn te hi nangmah nih zeitindah na hmuh, zeidah kan tei lo, kan tei kum 80 chung, kum 85 chung kan dohmi ah hin kan i harh bikmi hi zeidah si hnga ti te kha na vun kan chim kho hnga maw tiah biahalnak vun tuah ta ka duh. Ei, ka lawm ngai te. Sau nawn te Kawlram ah cun raldohnak um cang i kan tei lo kan ti. A ruang cu keimah ka ruahnak cu pahnih pathum a um tiah ka ruah. Pakhat cu tlangpar a ummi Kachin, Karen, Shan, Zakhain, Laimi kan i kom kho bal lo. Kanmah le kan ram cio ah kan do lengmang i kan, kan, kan i ṭhenṭhek ngai. Mah khakha tlangpar a ummi vialte hmunkhat i lungum hmuhnak a ṭanṭinak a rak um bal lo caah kan tei lo tiah ka ti ka ruahnak pakhatnak. Atu ahcun tampi an i kom cang. An i kom cang i aa kom rua lo timi hmanh hi ṭha te va ruah ahcun kan ṭang ko lai a timi an, an dihlak nawn te nan si tu hi. Le cucaah cun a hlan bantuk si ti lo ti hi a fiang pakhat. Pahnihnak ah tuhlan vialte ah hin Kawl taktak nih ralkap hi kan duh lo an ti bal lo. A duh lo a titu cu sian khain a dangdang vei ethnic group pawl lawng te kan si deuh. A Kawl taktak nih a cozah a ṭuanmi ralkap hna hi kan duh lo an ti bal lo tiah ka ruah. A timi cu pakhat hnih an si lai. Sihmanhsehlaw atu ahcun a Kawl paohpaoh dah kaw nainganzi tama vialte Kawl lawng tein dah kaw cozah ralkap cu kan let khan kho lo an ti cu. Mah khakha a cang bal lomi thil a si a cang. Mah kha Kawl cu nan theih bantukin Kawlram pumpuluk ah 170 hrawng cu Kawl an si cu. Mah kha nih khan ralkap kan duh lo an ti ahcun hmual a ngei taktak. Tlangcung he kan i komh tik a si ahcun ka ruahnak ah 170 80 nih Kawl cozah ralkap kan duh lo ti tluk a si cang tiah ka ruah. Pathumnak cu atu bantuk khin vei People Defense of PDF eh, uh, CDF ti um bal lo. A ummi cu vei banabia CNA, CNF te hna, cun KIA te hna, Sian te hna, Kachin Karen te hna an um nain atu ahcun Kawl siseh, tlangpar ummi siseh, kan dihlak tein PDF le CDF ah kan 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 tam lak te ka theihnak bantuk ahcun khua 300 250 300 hrawng ah hin PDF an um ti ka theih. Mah khakha a um bal lomi thil si Kawlram pumpuluk ah a cang. Cun a palinak van chap rih usilaw a hlan ah hin vawleicung pumpuluk i a ṭhawng bik ram America nih Kawlram khi a ṭanh bal lo. Ka ṭanh a ti hmanh ah sengsen ka tuah ti tawn sipuazi sengsen. Mah kha sengsen kha vei mi tampi harnak Kawlram mi tampi harnak pek ve ko. Vei General Khin Nyunt Prime Minister a si lio ah khan a chimmi ka theihmi cu America nih Europe nih sanction in kan tuah i kan har ngaingai kan ṭhan ding tluk in kan ṭhang lo paisa zong hman ding kan duh tuk kan hmang kho lo a kan a kan a kan a kan ṭemṭawn zia cu mi tampi nih nan theih lo caah a si a kan ṭemṭawn ngaingai ti mah kha ti khan America nih ṭemṭawnnak cu a tuah sihmanhsehlaw mah kha ṭemṭawnnak kha zeiti maw zeiti maw an lam an phoh i Kawl ralkap nih lam an phoh kho ve ko. Sihmanhsehlaw atu ahcun zeidah um ti ahcun America cozahpi nih Burma Act ti an pass i nikum ah tu hi aa thok cuahmah lio si America ah. Kawlram vawleicung pumpuluk ah America nih siseh ti seh ci ti a ṭan lo ahcun thil a cang tuk lo. America nih siseh law a timi cu Burma Act a pass. Mah cu Burma Act ahcun an policy an chiahmi vei Hluttaw nih Congress nih an pass i a pahnihnak ah Tamada Biden nih a sign cang i upadi a si. Mah cu upadi cu kan rel tikah zei ti dah tiah cun America cozah policy cu zeidah si tiah cun NUG he rian ṭuan ti ding kan si ti dawk na va tuan a chiah cu. Democracy um seh ti kha kan i zuam lai kan policy si ti a chiah. Federal democracy um seh, luatnak um seh, religious liberty um seh ti hna dawk a chiah cu. Cun Russia le Tuluk nih hriamnam an pekmi hi zeitindah kan phih khawh lai ti kan i zuam lai ti hna dawk a um cu. Cun Kawlram ah khi lethal weapon kan pe lai lo an ti nain non lethal weapon cu kan pe lai ti si. Bia vanzuang lawng cu an pe lai lo, missile tampi an pe lai lo, sihmanhsehlaw rifle a herhmi a herhmi non lethal cu an pek hna lai ti fiang. Zeitindah a kal lai ti cu tu hi kan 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 ruah cuahmah lio si. Cun pei ah original Burma Act an pass mi ah kum khat ah million 136 kan bawmh hna lai timi kha kan ruah tikah a tlawm tuk kan ti ca a dang hal chap kan i tim. Anmah US Congress chung zong ah khin a tlawm tuk a timi an tampi. Cucaah cun senator kan ton hna, representatives kan ton hna atu hi zarhkhat pakhat pakhat senator pakhat tluk lengmang kan ton lengmang hna. Kan ton duhnak hna cu a si tiah cun million 136 kum khat caan in kan bawmh hi a tlawm tuk. A tlawm bik ah million 270 kan peu ti kha kan hal lio hna si. Senator tampi nan kan lungtlinpi. Le ma kha kum khat ah dollar 270 an kan pek a si ahcun kum nga chung an kan bawmh si ahcun tampi aa dang lai ti kha fiang. Le America sehcih te na tang ti ka ruah. Le cucaah cun zeicahdah hlan ah kan kan tei lo? Tlangpar ri lawng kan i then tuk. Atu cu kan i fun. Kawlmi taktak an ṭang bal lo, atu cu an ṭang. Cun khua kip ah PDF le CDF a um dih. Hriamnam an i tlaih dih. Ka theih bantuk si ahcun Sagaing tlai hna cu tuah khin tampi a tam deuh cu ram khi PDF nih an tlaih cang ti si. Mah kha ti khan Laitlang, Sakai, Makui duhsah ten Kachin an tlaih cang. Kha bantuk khan duhsah ten na kal lai kan tei ko lai ti a fiang. Kei mah ka zumhnak ahcun a hlan bantuk si lo kan tei ko lai ti ka zumhnak si ko. A tawinak ahcun cu si. Siseh, ka pa na chimmi kan i lawm taktak si, ṭha tuk hringhran. Uh, uh, vai ah fiang hlang tein na vun kan chimh khawh na cungah tampi kan i lawm. Mati sia cun ka hin uh, usiang sin lai khan update kan vun kal ta lai. Ma cun nangmah question na, na ngeihmi um ve sela vun lan ve te law. Siseh na lawm tuk tu zan ah sia kan ngaimi 160 lengpi nan voi si uh, phaisa rak thomi minung 33 nan si timi te vun chim ta ka duh i vun tang rih ko cu hika comment pakhat te kha ka tu ka vun zoh i ka vun uar ngaimi cu a sen pa biachim cu ṭih a nung e na vun ti si a sen pa na vun timi Dr. Dennis Shumong si timi te vun chim ka duh kan pa le nih hi bantukin ralṭha taktak in chim tikah cun thlarau le kan pa le si Satan zong lau seh ti kha kan duhmi si hi ral hi kan tei hrimhrim lai hi ral hi kan pa Dr. Hrei Kio zong na chim bantukin amah hmanh nih tu hi um kho lo a kan dohpi atu vun chimmi kha te cozah sin US cozah sin tiang a din lo win khual tlong e biatak te kan tanpi mi si timi te kha chim kan duh nem a ngah lo atu lio cu that thlor that a ngah lo ai sik ko e tha pa ti ko le ti bantuk ngah lo kan tan hrimhrim hau Khrihfa nun timi ah hin pek lo ti Bible na kan cawnpiak mi si kan um sasaw lio hmanh ah a pe ding kan si tu lio le bang cu kan tan ding si kan neihmi chung in te a hlei a vuang lo pe a pe mi nan tam tuk a pe lo mi hmanh nan tam tuk rih pe ko sih kan pek bak hau timi te kha chim ka duh tu zan hin kanmah rian a tuan mi zong a pe bak mi lawng te si ka hawi le hi Hakha CDF hi a tam deuh hika hin ka hawi le rian tuan tu hi hawi nak a pe mi lawng te si timi zong kha vun chim ka duh kan caan zong kan pek kan chawva zong kan pek kan meeting tuah zong tam taktak peknak lo ci hi ral kan tei lo timi he karlak vun chim ta ka duh i phaisa rak pe mi hna minung pariat nan min ka vun chim ta lai kan lawm taktak si hika in Khuang Family INC company nih dollar 100 rak kan pek kan i lawm tuk cun Pu Run Uk Anih hi kanmah EC kanmah team member te si mi peng lei hruaitu si amah nih dollar zakhat rak rawn ṭhan na rak ṭheh lengmang kan i lawm. Cun Pu Siang Ceu Zokhua nih dollar 200 ba rak rawn kan i lawm taktak. Cun Pu Mang Chum Pu va si lo theng min le Mang Chum si ko seh a donghnak kan beng lo te lai te minung pre si ca khen Mang Chum min in Hrawngvun Hrawngvun khua nih dollar 100 na rak rawn kan i lawm tuk. Cun Pu Ngun Chum Pu ka vun ti cu Ngun Chum min in dollar 50 kan hmuh kan i lawm. Cun Bawi Lian min in dollar 100 kan hmuh kan i lawm. Cun Paul Thawng min in dollar 100 kan hmuh kan i lawm. Cun Pu Zang Kung Zephai nih dollar 100 nan rak ruahmi ṭha te kan hmuh kan i lawm tuk timi kha vun chim ka duh i kan team nih kan vun bengh piak ta hna lai. Siseh kan lawm tuk. Kan pa nih teinak ding tutan le nidang ah aa lawh lonak vun chimmi pawl kha ṭha tuk. Outline ṭha te kan i tuah lai, kan post than lai. Ngo ka cu hlan ah ummi Kachin ralkap e atu bantuk CNA CNA timi min thang deuh ralkap nih rak tuk lengmang na tein kum 30 70 tei lomi kha tutan ahcun CDF PDF ka kip pi an thawh meithal an tlai dih. Atu tan zong ah Hakha CDF hi meithal lei meithal le kan chambau lo ka chim ngam. Hakha CDF kum hnih chungah meithal kan zalh piak hna i ral tuknak kan i za tu ah hin Pathian dawtnak in te kan tei hrimhrim lai timi ti kha vun chap piak ka duhmi si. Cucawn ningan ni le zarhpini kan au peng lai rak kan telpi peng reu timi chim ka duh. Dollar 100 in pekmi nih magazine pakhat chung i kuan rawnmi a cawk khawh. Maw ral tampi a thah khawh. Phaisa dollar 50 100 an thawhmi nih nihin ni tiang ah hi ral hi kan tei khawhmi si rak tang rih ko timi te kha tawi te fornak bia van chim ka duh i biachimnak lei tu kha kan van kal rih ko lai hnu ah khan Pu Thawng ka van i ten than te lai ka lawm. Siseh ka hin siang up ta na ka update na kan tuahmi ṭha tuk a kan petu vialte nan cungah ka ni lawm tuk ti kha vun chim tak ka duh i tlawmte vun pe ta ning law kan bia chung kan vei ah Hakha CDF kum hnih kar kan hlan chung te ah hin kan ruah awk a biapi ngai rua te ka ruahmi cu kan dohthlennak ah hin ni ni khat cu kan pale nih an kan chimh teinak zong kan hmuh te khawh men ko kan hmuh te lai ti kan i ruahchan. I cu ve bantukin cucu kan i ruahchanmi karlak ah zeitindah kan tonbia hi a dongh te lai ti hi a biapi ngaimi si. Min Aung Hlaing zong nih hin ral hi a kan tu cawk te lai lo. Kanmah zong nih hin ral hi kan tuk lai, ral hi kan tu peng lai lo. Ni ni khat cu teinak kan hmuh zong a si kho i zeitindah kan tonbia dongh lai ti hi tuzan i a rak kan zohtu Hakha peng a dawtu vialte nih nan ruah ding biapi ngai. Hihi kan tonbia hi a kan pe kho ti lo i kan chan kho ti lo i kan Hakha CDF kan zoh kho ti lo i tiah kan tonbia a dongh ni cu tuzan ah vai ah kan zanmang a chet bikmi ni si te lai. Cucaah cun zei bantuk i kan thabat harnak kan ton hmanh ah kan miphun nih cuti tonbia dongh ding cu kan i thim lo ding a biapi tuk. Kan si khawh tawk in kan i zuam lai i kan si khawh tawk in kan ram kan kilven lai i kan i zuam ko bu i vai ah he tiah tei kan rial bu ko i kan tei khawh lo cun cucu kan dah dang si te seh. Asinain hihi zawn ah ah kan mino hna kan zohkhenh kho ti hna lo kan ti ruang i kan tonbia dongh ding cu kan Hakha khualipi ah vai ah kan mangchiat ni si te lai. Cucaah cun nihin ni ah ka hin Hakha dawtu vialte hna vai ah kan CDF kan Hakha kan kilvengtu hna vialte ṭanpi ko hna usih. CNFA zong he tiah a ṭanpi mi hna nih kan ṭanpi hna lai, kan dirkamh ṭhiamṭhiam hna lai. Cuticun kan ram hi he kan dirkamh lai i kan sersiam lai. Cucu zawn te cu tuzan ah ni nikhat hnu kar kan hlan deuh tikah cucu te cu question vun i tuah law rak ruat cio ti zong kha tlawmte hika hmun zong ah vun chim ṭhan ka duhmi si. Cuti si ahcun ka hin kan pa vei sinah Dr. Dennis Sumo sinah khan tlawmte biahal awk ka vun ngeihmi te pakhat a um i tutan i kan dohthlennak ah hin cun vei ah mah hlan te ah vun kal ta usih law America i an Britain an rak doh lio i vei ah an teinak ngan bik ti hi vun ti usih law meithal zong cu si ve men lai sinain hriam zong cu a si ve men lai nain a pakhatnak te i an chim tawnmi history kan cawn lio zong an kan chimhmi pakhat cu zei si kan ti si ahcun an i tinhmi vei ah rampi nih an duhmi ngunkhuai vei ah a rak halmi hna ngunkhuai kan pe kho lo. Representative na kan pek lo a si ahcun ngunkhuai hi kan pe kho lo timi kha an ral teinak ngan bik si ti khi an kan chimh tawn. A pahnihnak ah England nih a sunghnak zawn bik a ruang cu makhakha zawn nih an duh lomi kha a theithiam lo i hriam le nam in a der onh hna i ti kha cu ruangah cun zeitluk i hriam ṭha a rak ngeimi Britain cozah nih hin a rak tei lo ti hi an kan chimhmi si. Atu lio i kan Burma cozah hi Min Aung Hlaing cozah hi zei ruang ah hin dah zei bantuk palen tip hin dah vai ah a kan dohmi si hnga ti kan ruahter ngai. Cun a pahnihnak ah kan nih nih hin tah zei bantuk zawn hin dah kan tei biknak a si i zei bantuk zawn hi dah kan duh bikmi si timi te kha nangmah na hmuh tawk te vun kan fianh kho ve lo ti ka duh ngai. I kan tei khawhnak hnga ding caah hin tu lio ah kan duhmi zalonnak maw siloah kanmah te khuakhan lairelnak maw zei maw ti kha vai ah kanmah lei i kan duhmi zawn kha le Min Aung Hlaing nih hin ni ral a tei lonak a zawn hi zei zawn dah a palh timi zawn te kha fiang deuh na vun kan chim kho hnga maw? Na aw naa phih. Keimah ka ruahnak ahcun Keimah ka ruahnak ahcun Min Aung Hlaing nih aa palh ti ka ruahmi cu hlanlio bantuk te khan aana hi kan tlaih khawh zungzal lai i hriamnam kan ngeih chung paoh cu thu dir u tiah kan ti khawh lengmang ko hna lai timi 100% aa zummi kha a rak i palhnak hrampi si. A pahnihnak ah Russia le Tuluk pawl nih an ka bawmh ko lai i ti aa ṭhuthnanmi kha a pahnihnak aa palh sok kha tu ka ca rawk pah thluahmah ko cang hei te ko seh. Mah kha kha si. Cu cucaah cun a hriamnam zong hi a dih kho lomi a si lo i nikhat ni cu a dih te ko lai caah khan atu zong hi kaa palh ko ti kha Min Aung Hlaing nih cun a ruah pah lengmang ko cang te kei ka hmuh ning cu si. I pasalpi kha atu cu let ka hmioh cang caah khan nanmah nih rak uk cang ko ti lawng lawng kha a ti duh lo ca lawng a si ko rua te ka ruah. Aa palhnak zong kha a hngalh ko cang. I a vanlawng zong hi aa bochan kho ti te lai lo. Ziankuan lawng hmanh si loin vanlawng ṭumnak kainak a rawk hrimhrim a rawk dih te ko lai i aa palhnak kha lang chin lengmang te ko lai. Vanral zong a ti kho lai lo. Leiral tu tu cu vai Laitlang ah khin cun a si kho hrim lai lo te ka ruah ko. Mah kha kha aa palhnak a va si ko seh la. Cun Laimi nih hin teinak kan duh i teinak kan duhmi a ruang cu luat tein nun kan duh, zalonnak kan duh caah tei kan duh si hi Min Aung Hlaing hi tei kan duh si. Asilo ahcun luatnak kan hmuh, zalonnak kan hmuh, self determination zong kan hmuh i kan va tha thoi kho te hnga maw? Kan tei cang ti na lakah pakhat le pakhat kan i ralnak hna si sual hnga maw ti kha mi cheukhat nih an ruah tawnmi a um. Asinain kei cu mah kha kha ka ruat lo. Ral kan tei ahcun kan i funtom khawhnak lam pakhat mah kha kha mental revolution kan tuah khawhmi pakhat asilo mental psychological and mental transformation kan tuah khawhmi pakhat cu Laimi zalonnak luatnak kan hmuh cang ti kan timi hi Kawl ralkap ralhrang Satan bantuk i an kan uknak tang i kan luat cang ti phun khi nan duh maw? Kanmah tein kan lungthu kan tappi kan thingthu he kan duhmi rawl te i chumh i hlasak pah laam pah tein rawl ei i nun khi dah nan duh timi te kha kan von i hal lai. Tikah cun a tam u nih cun kanmah lungthu te ah kanmah thing tein kanmah rawl te i chumh i hlasak pah laam pah i luat te i nun kha kan duh. Ralhrang nih tlaihkhih buin na luat cang na duh paoh na ngah hi kan pek lai timi luatnak phun khi cu kan duhmi a si lo. Atu ah Laimi hi Sedat tawhlan hi pakhat kan tuah khawh tiin ka ruahmi cu British colony tang i kan rak um lio kha le Burmese military uh, dictatorship colony tang i kan um lio kha zahoi dah a tha deuh a chia deuh cuai von thlai u selaw a British colony tang i um kha a tha deuh a timi zong kha an tam men lai i Kawl ralhrang nih hiti meithal hmuah zau i thu dir ti lamang he a tha ko ai rawl an kan pek pa cu zat ko to ba timi zong kan um kho men sihmanhsehlaw a zei colony hmat kha a than ka ruat lo Chin mi dihlak hi colony tang i luatnak hmu i colony nih uk ko ka luat ko te hei ti kha duh hlah u sih kha kha cu luatnak taktak a si lo timi seidat tawhlan yi kha seidat pyong le yi kha mah kha kha kan van tuah chih khawh si ah cun teinak kan hmuh ni ah cun aa nuam tak tak mi the kingdom of heaven ka ti kha mah kha kha a chuak hrimhrim ko lai. Laimi hi kan thih tikah kan fak a fak tuk kan ti ruak kan i hngah i ruak kan i huh i vawlei cungah hin thi aa fah sak mi hi Laimi hi kan i fah sak cem tiah ka ti tawn. Ruak hngah yin ci mu ka ti lai cu. Ruak hngah nunphung hi vawlei cung mi vialte lakah Laimi nih hin kan ngeih bik. Laimi nih hin me hi kan hman bik fawn tiah ka ruah. Thi kan i fah sak. Zeicahdah thi kan i fah sak? Khat le kap in nun kan duh tuk ca si. Kha nun kan duh tukmi kha ralhrang uknak tang in nun kha man a duh. No, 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 no. Kha bantuk nun kha ka duh lo. Mah kha te ah khan Chinmi dihlak ralhrang colony tang i ka luat ko timi feeling he nunnak in cun thi man kha ṭha deuh. Nun kan i thim ahcun ziah nun kan i thim ahcun ziah luatnak taktak tangah kan fangvoi cuar le kan kan biati hnah kan biati vai ah kan an hnah biati he hmun khat te ah kan nun ah aa nuam deuh lo maw? Mah kha kha kan chim kan rel khawh peng rih a si ahcun ralhrang kut in kan luat lai. Kan luat taktak a va si tikah cun thih kan i fahsak bantuk te khan nun hi kan duh tukmi te kha life in its fullness tiah a ti. Life in its fullness, nunnak tlamtling an hmuh khawh nakhnga tiah Bible nih a kan timi te kha Laimi Chinmi kan caah cun a tling lai mah kha kha mah kha ti kan ti khawh si ahcun Laimi kan luatnak le self determination kan hoi ngaih hngami hrimhrim hi ka mang in ka hoi manh chun ka hoi ruah chun tikah a sawhsawh luannak cu a si kho hrimhrim lo mai. Pathian pekmi luatnak bakin kan nung ko lai i a zeihmanh harnak a um hrimhrim lai lo. Thih kan i fahsak bantuk tein nun kan duh tukmi kha a hmaan taktakmi luatnak in nun tu kha i ham u sih timi te kha chim ka duhmi si. I pa Siang zong nih a van ti kha a sen pa te cu da ngai a cian pah ko e tiah comment a ra te. Ka cian a si lo hi, ka cian a si lo, caan a za cang. Bak cu bak. Laimi hi independent kan ci ngia caan a za cang atu hi the right time a si. Laimi independent ci ngia u si. Hi bantuk caan kan nei ti lo te ko. Oh, hi bantuk caan ṭham ti lai lo cu ci ngia ko si lo. Tu ba ve ko si, thi ba ve ko si. Atu cu kan minung pei kan thi cang, a tampi kan thi cang sta. Cucaah cun Chinram khualipi Halkha hi von ṭhut hnan nu selaw CNF, CNA nih khalai ah ni chau chau hmunpi ah khin puk tiah thu na selaw vawlei pi thei in Democratic Republic of Chinland cinya ko seh. Cinya ko seh. Mah hnu cun amah tein vaya international relationship Pehtlai ko seh te. Ser ko seh. Amah tein Chin dollar ser ko seh. Amah tein Chin diplomatic offices kha hun ko seh. Kawlmi vialte ka ṭhawl dih hna u. Rangoon Mandalay ummi Kawlmi vialte zong hi atu hi i tim pah cang u Laitlang kai ding kha Kawl nih an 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 ṭhawl hna lai kha i kha bantuk kha a caan a phan ko cang lo ma te ka ruah ko kei cu mah cu mah cu caah cun a sen pa te cu a cian ko ning ka ti zong ah va cian si ko ning e cu ka cian lo a caan a si cang cinya bak ko mah kha kha ka chim duh mi si ka lawm. Sisa tha tuk tha tuk kan i lawm taktak si. Maka te kha vun tan ka duh mi cu Hakha CDF nih atu hi cozah zung a simi pawl kha atu Dr. Dennis Sumong na vun chim mi kha nan theih ko le CNC zung te bantuk supawng zung te bantuk kan tu lei zong electric man mipi kan hal hna lan te kan kan ralkap pawl nih bom an va puah an cawl kho lo tu kha e kan si ko to kan cawl lai na chim mi kha kan ralkap pawl zong na theih hna seh thazaang i lak hna seh ti ka vun duh ngai kan i lawm bak siseh ka lawm. Kha siseh Lalpi pa caan saunak vun kan pek i tu cu nangmah kut cung kan i chanh ṭhan i cungah tampi kan i lawm biachim lai vei kan bia nan kan leh mi ṭha tuk. Siseh nan biahel mi zong a ṭha nan bialeh mi zong a ṭha kei hi biahal he ka thiam lo tuk cang a chan cu vai ah ka study ti lo ka ti lai ma kan far le pawl khan thiam tuk i kan rinh hna kan rinh hna tu kha cu zeidah kan in hal lai ti ah hin zei me dah na ei tu zan le ka pa ti hrawng hrang vun i hal ding hrawng hrang lawng hi ka tang cang ko tiah keimah pumpak ka vun ruah i nan biahal mi pawl kha a ngeih zong nuam a kan leh mi zong kha ngeih nuam tuk i vai ah biatak zong an si. Cucaah cun atu i kan chimmi pawl hi tuzan i a rak ngai te dingmi le a ngai liomi zong nih biatak thlak in ngai in le biatak in ṭan chuah ding in khan timhtuahnak kha vun ngei hna usih timi te zong kha vun nolh chap ta ka duh i vai ah a dihnak lei phun deuh tu ah va kal pa a ṭha ko hama tiah keimah pumpak ka ruah chan cu ka pa hna he zan update ka vun tuah ta le pipa update ka te Zem lo sol la update ka vun tuah ta le kan lawm tuk atu zong kha kan pe mi kha minung 12 13 nan si cang i atu i vun than than ka duh mi cu ka hin zacung minin dollar 100 a rak lut kan i lawm tuk cun ni hre herhlei ti si vantlang nih 100 na rak rawnmi kan hmuh kan i lawm tuk cun Pu Sui Bik Thang nih dollar 100 na rak rawnmi kan hmu timi te kha vun than ka duhmi si Bawipa nih thluachuan pe chin ko hna seh kan i lawm tuk kut beng pek tan hau si seh ka lawm. Seh kan i lawm a vei sun ka pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio kha ka vun sawm lai e biafun tom lei tu ah vun kal ah ṭha ko rua ti ka ruah e na vun fun tom pah ah khan vun hal ta duak ka duhmi cu na vun fun tom beh te lai na duhmi kha vun hal ta duak phun i ka vun duhmi cu ralbawi hlun pakhat nih a chimmi pakhat cu zeidah si ti si ahcun Kawl ralkap cu an sual tuk le inn le lo vialte hi an kan duah dih lai hi ti donak chung i kan luhmi hi cu a caan ah hin khua ka ruah hin a ṭha deuh rua lo ti ka ruat ti bantuk tete le cun donak chung i kan luh ah hin ralkap cozah kum 60 leng a dir cangmi hi cu Zeitin cozah bak i va dir va on i tei hrimhrim ding hi cu ralkap thazaang cu tei khawh a si ding hi chance a tlawm ngai. I cucaah cun vei tun a nu ni tun vai ah sanda piah vial ah hin a za ko lo ma tiah a rak ka ti bal i cucu zei ruang dah ma cu a vun chim ti si cun mipi ralkap an ṭhat lo tu kha amah kha ralhrang cozah khan bawi khi buci dirhmun tiang ral zong voi tam tuk a tu mi a si tiang kha bantuk kha kan mipi cungah a tlak ding kha a ṭih tuk a phan tuk caah khan a vun chim rualrual in khan cozah pi a dir cangmi dohnak bang kan tei kho le lo tei khawh ding cu chance a tlawm caah a si kun ah va tei kho hlah seh atu hi tahchunhnak mu va tei kho hlah seh teinak lam kha tampi um cang kan tei cang ti khi a fawi na cun si lungthin zong in zeizong vialte kan tei a si nain cozah pi a hnenh khawhnak hnga ca ding tat party hi atu ah hin luh caan a cu cang tiah nangmah pumpak na ruat maw cun tat party an luh ding hrimhrim a si ko mah cu lawng ah ram hngat cozah thar hngatmi a ṭhu kho lai timi hi nangmah pumpak nih zeitin na ruah timi te kha Macu te cu biahalnak bantuk khan vun na vun ka leh khawh a si cun vun ka let kho la cun Okay. Tat party tat party na timi cu vei ramdang mi cozah lut hna seh tinak ma? Ci ramdang mi cozah hoi na i thlak a hau maw? Ka ti lai cu. Okay. ralkap cozah fekfuan a dir khawh nakhnga ca ding ahcun ramdang mi third party te ko ramdang cozah maw silo ASEAN ASEAN maw te ko khati bantuk kha an luh a hau maw silole a hauh si cun a cu cang maw ti bantuk kha na ruahnak hun kan chim kho lo tiah. Keimah ka ruahnak ahcun third party ramdang mi zei bantuk ram an si zongah America zong va si icon ramdang mi ASEAN zong va si icon ramdang mi cu Kawlram ah hriamnam he ralkap he an lut lai lo ti cu ka zumh. Mah khakha atu thil a kal ning nai nga ji kal ning ahcun kei ka ruah ning cu si an lut lai lo. Sihmanhsehlaw Kawl ralkap teinak ding cu Kawlram chungin a um ko tiah ka ruat. Le tlawmpal te sau deuh in van chim ko ning lo ma caan kan neih ko vei. Vei nan vei ni sa su mawng zong nih nan kut rak sam cio u timi kha a rak ngaitu vialte Halkha lei zong siah Laitlang lei dangdang zong nan siah nan umnak ka cio ah atu lio ah cun Halkha peng ah biatak te i kah lio si caah nan kut Laimi paohpaoh nih rak samh cio u ti zong khi ka van chim duh. Mah hi Halkha peng lawng ral a si lo. Laitlang pumpuluk kan ral a si caah Laimi paoh nih nan pek khawh cio rak pe cio u ti zong ka van sawm duh hna. Ramdang kan um caah Pathian nih a kan zaangfah i IDP kan si lo. Thing lakah a lemi kan hau lo. Kan umnak ka cio himdam tein pawcawm tein rianṭuan cio kan si. Cucaah rawl loin kan thi lai lo ti cu fiang. Sihmanhsehlaw Kawlram a ummi, Laitlang a ummi, Halkha peng a ummi hna cu rawl loin thih fawite. Le cucaah cun nan ngeihmi kha i hrawm hna hrawm hna u ti si ko. Khrihfa cio kan si, kan u kan nau an si, zumtu an si, thingcang lakah lungkua lakah a ummi hna, cawm a haumi hna kha cawm hna u sih. Ramdang mi cu kan umnak ram ah rawl lo kan thi lai lo. Rawl e awk ngei lo a ummi hna kha hrawm hna u sih ti kha ka van sawm duhmi hna si. Kei zong tangka zanga ka thawh ve lai. Le a tangka zanga kha zelen kuat ka thiam lo i thaizing papau sinah pau lam tiang sinah ka rak pek te lai. Kan lawm tuk pa. Ka chim duhmi cu Laimi hi a hlan tein ralkah thiam pawl kan si. Vei Kawl acozah an dih dengmang Karen nih an tei dengmang hna i Ne Win le U Nu nih Lai ralkap dawkaw kan bawm ko u ti an nawl hna cu. First Battalion Chin Rifle Colonel Van Hrang Thio i commanding officer tuan lio dawk an hal hna cu. Tidim lei Colonel pahnih pathum an um an hal hna cu. Mah cu caah cun dawkaw First Battalion Chin Rifles, Second Battalion Chin Rifles, Third Battalion Chin Rifle tang hna ko dah kaw Karen ral nih Kawl cozah a tei lonak cu si ko cu. Le cu caah cun Kawl Lai ralkap cu ralkah kan thiam, kan ral a ṭha, cun training ṭha te kan ngei a si ahcun midang ralkap nih an kan tluk lo ti cu kei cu ka zumh peng. Atu zongah zoh law Kalemyo le ei rami ralkap Halkha phan kho lo nan kham hna, an motor an khangh dih, zian le kuan an vei an ken mi vialte an kah i meithal in drone in an puah zei dik a puak lengmang nazi pathum peh tein a puak an ti kha. Le atu i kan kole a rami zong hi an phanh le phanh lo nakin a biapi deuhmi cu lampi zeizat dah an thah cang hna ti hna kha a biapi tuk tiah ka ruat. 50 an thah hna cu 50 cu Halkha an phan ti lo tinak si. Mah khakha an phak khawh ti lo kha hmailei zongah a ṭum chuk lai lo, a karcho ko lai. Zeicahtiah CNA, CDF, training an ngei chin lai. Ramdang leng a ummi ralkap hna nih chungkhar Laimi hna nih kan bawmh chin hna lai. An nung ko lai, kan tei ko lai ti ka zumhnak si ko. Zeicahtiah zeicahdah kan tei lai ti ahcun Israel le Palestinian pawl an i doh tikah Israel pakhat, Jordan le vei Saudi Arabia le Syria le Egypt an i bawm i dawk an tei lo cu. Zeicah an tei lo? Pakhatnak cu Pathian an sinah a um ti awk si. Pahnihnak cu an ram a si. An nupi an, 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 vei, an humhak a hau. An fale an humhak a hau. An ram a si, an ti a si, an tlang an si, an fing an si. Mah khakha minung pakhat nih vei ral kha pahra hra a kah ko hna. Cu bantukin an, an, an ram caah cun thi an ngamh. Ukraine khi zeicahdah Russia nih tei khawh lo? Russia nih Ukraine ram lak aa tim. Ukraine cu ka ram a si, ka miphun a si, ka nu ka fa ka ṭanh hna hau ti an ṭan ca dah ka tu tiang an tei hna lo khi. Ramdang nih bawmhnak an pek hna. A biapi bik cu Ukraine ralkap khi dakaw ka thih le thih an ti cu. Le cucaah cun Laitlang i Kawl ralkap an rat tikah ral ral kan doh cio cio tikah Laimi ralkap cu ka thi a thih ka inn a si ka lo a si ka nu ka vei ka fa ka humhak a hau ka kilven hau kan ti caah an kan tei lai lo ti ka cu ka zum ko. A hlan ten mi ralṭha phun kan si, ralkah thiam phun kan si. Vei nih vei khi Laitlang i Mirang nih an rak lak lio ah hin an catialmi pakhat cu zei a si tiah cun an commanding officer pakhat nih a ṭialmi cu hi bantuk ral hi tam nawn te ka tuk cang i Laimi he i tuk tluk i a harmi um lo a ti bal cu. Le cucaah cun Laimi he i tuk khi atu ah hin Kawl nih an theih pah cang caah a fawi ṭung lo ti an theih cang lai. Le cucaah cun ṭha tein training CNA zong CNF zong training ṭha tein la u. CDF zong training ṭha tein la u. Ramdang lei in zian le kuan a si khawh chung in khan an zuam lai, kan zuam cio lai. Atu ahcun atu ahcun ka theihnak bantuk si ahcun ramdang mi Laimi lawnglawng si loin cozah zong nih duhsah tein tlawm tein an bawmh pah cang hna ti ka theih. Le cucaah cun a ṭumchuk lai lo, a kaicho lai. Laimi training ta tein kan nei lai, kan tei ko lai ti zumhnak ka nei ko. Kan lam a tluang ko lai ti kha. Cun a dang mah cu he cun van chap chih ka duhmi cu zei a si tiah cun hi bantuk ral kan doh tikah zei bantuk kan si zongah Khrihfa kan si. Khrihfa kan si caah a ṭia lomi kan pa rian tuahmi hi kum 60 kum 70 kan inn cang a za seh kan ti. Mah khakha Pathian lam in kan pial si lo, a ṭiami kan kawl a si. Le cucaah cun ka chimmi hnih khat cu CDF zong nih CNA zong nih ral nan tuk tikah ral le ral cu i kah phung a si. Sihmanhsehlaw nan ral kha nan ral kha va nehsawh tuk hna hlah u, va zohchuk ta hna hlah u, zomhtaih in va tuah hna hlah u, ningcang lo in tuah hna hlah u. Hma pumi an si ahcun a nung ding si ṭha tein tuamhlawm ding khi zuam ding kan si. Le a thi ciami ti awk a ṭha lo, sihmanhsehlaw a nungmi cu ka ral na si tiah ve va chuih le va lamh le tisa toih te hna chiti sa te hna toih ding si lo. Pathian nih hlan lio pin Israel mi zong ral an doh. Sihmanhsehlaw Pathian nih ral nan doh caah tiah dan a tat bal hna lo. Pathian nih ral a tat hna si dan a tat hna si ahcun thil dawh lo, thil ningcang lo, thil ṭia lo tuk an tuah caah a tat ṭheo hna. Le cucaah cun Laimi zong mitnawn hna kan hua lo, Kawl ralkap kan hua lo, sihmanhsehlaw a ṭia lo tukmi cu za seh kan duh ti lo tinak si ko. Zei kan tuah paoh ah a ṭiami te Pathian nih a kan hnatlakpi ding kha tuah ding kha kan ṭuanvo ngai si ti ka ruah. Cun a pathumnak cu ka chim duhmi cu atu ah kan ram a rawk, thlantlang zong kang dih, inn tampi an hrawh, hmun khua tampi ah Pantlang zong a rawk, Malsawm zong a rawk, cun Hniarlawn zong a rawk, Chuncung zong a rawk, Tlanglo zong a rawk, rawk tampi a um. Nikhat khat cu kanmah te nih kan han uk tikah ramdang mi kan bawm law kan ti lai i ramdang mi nih an kan bawmh lai, ramdang i a ummi Laimi kan ṭang lai i inn kha kan ṭha ten kan sak ṭhan te ko lai. Cun ka ruah ṭheumi cu inn le lo kan sak tikah Laitlang thing hmang hlah usih. Laitlang khi thing kan hau i kolh dih si ahcun kanmah ten sifah kan i pe lai. Le cucaah cun inn saknak ah thing kan hau kan lak duh si ahcun Kawlram ummi thing phur uh, Mizoram ummi thing phur uh, Lairam khi hrawk hlah usih. Lairam khi tupi bantuk ten um seh, thing um seh, ram um seh, tlang um seh, aa dawh ning ten um seh, tawng hlah u. Hmun dang in Kawlram ah ti cawk lo thing a um. Kawlram ta phurh ding si ko, Mizoram ta phurh ding si ko. Kan ram kha hrawh ding si lo thing haunak in. Tute hna cu ka ruah ka ruah tawnmi si. Cun thlantlang hna cu kan sak in vei ram kan tuah than si ahcun town planning tha tein tuah ding. Town planning tha tein America ummi ramdang ummi engineer kha bantuk a thiammi kan roih hna lai an tuah lai ning cang tein sak ding. Keimah ka ruahnak ahcun tha tein town new town kan tuah si ahcun America lei um bantukin tha tein septic tank tha tein tuah dih. Zun thawhnak inn chungah neih dih. Cun nikhat khat cu aircon tha tein nei ding in kan tuah dih ding kha modern building cio in kan sak ding a hau ti te hna ka ruah cia ding si. Cu bantukin khuate a rawkmi vialte cu kan sak than te ko lai. A biapi bik zei a si tiah cun nikhat khat Laitlang ah cozah kan tuah tikah atu ah cozah kan um lai cozah kan um kan ti ṭheo. Kan pu Zarhe Lian kha kum hra chung lai vuanci ṭuan cu le amah ca zong amah cauk zong ka ṭial i Chin Hills Chin Hill Zarhe Lian of Burma ti cauk ka chuak. A ka chimhmi ce na si tiah cun kum hra vuanci ka ṭuan a ti. Sihmanhsehlaw ana zeihmanh ka ngei lo a ti. Ana ka neih lo zia cu a ti. Vei khi piata pakhat hmanh khatnak nawl ka nei lo a ti. Le cucaah vuanci sinain piata pakhat khatnak nawl ngei lo. Kawl cozah nih, U Nu nih, Takhin Tin nih, Bah Sui nih a control dih hna. Le cucaah cun atu zong ah khin U Lian Luai Chief Minister kan ti. Keimah ka ruahnak ah cun piata pakhat hmanh khatnak nawl a ngei hlei lai lo. Nawl an pek lo cu ta. Mah kha nawl ngeih kha atu zong ah Badabia NLD nih cozah hon ti hna selaw Aung San Suu Kyi nawl lawng ten a kal ṭhan si ahcun a dang lo. Kawl ṭhiamṭhiam nawl in piata pakhat kan khanh kan khanh khawh ṭhiamṭhiam lai lo. Le cucaah cun Lairam, Laiṭha, Laitlang kan i uk si ahcun Laimi nih ana dihlak tein i lak dih. Kan duhmi tamada chiah, kan duhmi governor chiah, ana vialte neih, paisa zong kanmah nih control. Mah khati khan kan ram kha sersiam ding si. Kan har si cun ramdang mi kan bawm kan ti hna lai i an kan bawmh ko lai. Na cucaah cun ana kan neih lo khi dah kaw zeidong vialte nakin atu tiang ahcun a fak bik cu si cu. Le cucaah cun fale nau hna ramdang zong Kawlram zong siseh ramdang zong siseh kan kan biachim in a ngaimi tu vialte nan cung kan i lawm. Lairam a luatnak dingah i zuam cio u. Ramdang kan um rawl lo kan thi lai lo paisa thawh cio u. Hiti kan ṭan hi kum khat hlen a rau lai lo kum hnih rau zungzal a rau lai lo a dih te ko lai kan luat ko lai. Cun a donghnak ah hi bantuk Min Aung Hlaing bantuk Kawl ralkap bantuk a ṭia lo a nungmi hi zungzal in thluan chuak bal lo. Zungzal in thluan chuak bal lo. Russia ah Stalin zeitluk dah a let ngan a tlau ko. Germany Hitler zeitluk dah a let ngan a tlau ko. Cambodia Pol Pot zeitluk dah a let ngan a tlau ko. Marcos Philippines ah a hlo a lo ko. Le cucaah cun vei ah kha bantuk kha Kawl cozah hi zungzal in an si kho lai lo. Pathian zong nih an ha tla lai lo. Atu tiang an nun hmat khi Pathian na lung a sau tuk ka ti caan tampi a um. Cucaah cun an dih ko lai i an dih tikah khan kan ram khi ṭha tein kan ser lai ti kha ruah ngai a hau. Cun khatlei i nainganzi tama lei ICNCC le cun vei CNF te hna CDF te hna an i rem lo ti ka theih tikah mah kha kha an nan i rem lo zong kha nanmah tein phisin ding si. Kan i rem lo hi ti NUG zong advice hal ding si lo. Kan i rem lo hi ti NLD zong advice hal ding si lo. Kanmah piahtana kan tonmi cu Laimi nih phisin ding kan si. Phisin kho ding kan si. Pacang kan si, cathiam kan si, mifim kan si cang. Atu han international level ah hmantlak kan si cang Laimi. Kanmah te nih kan piahtana phisin ding si. Midang roih lengmang ding si lo. Kanmah phisin ding, kanmah nih pakhat le pakhat i upat u i hmaizah u tuanti u bia i ruah u hiti deuh in si seh law tiah pakhat le pakhat support i pe u pakhat le pakhat i upat u i nawl thiam u Khrihfa lawng te kan si kan ti khawh ko lai. Hi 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 ral he dih ko lai. Kanmah te nih kan i uk ko lai, kan i tawlrel ko lai, a ṭha ko lai. Sasu mawng ti bantukin vancung pennak kan sak khawh ko lai dah ko lai tlang ah. Ram ṭha te kan canter khawh ding si. A caan kan kan revolution tuah lio si ca kan har lai atu ahcun yes kan har lai. Sihmanhsehlaw harnak in nuamhnak ah chuah phung si ko cu har zungzal phung si lo. Kan chuak ko lai ti kha ka zumhnak si. E ngaitu vialte Pathian in thluachuah hna seh. Kan ram zong Pathian nih thluachuah ko seh. Amen. Kan dihlak zong kan i lawm. A ṭha kho. Tling kan halmi zong kha na vun chim dih pinah zeitin dah kan tei lai timi a hnu deuh ka vun chim te lai na timi zong kha a vun i tlai pah ko rua tiah ti a tlai dih ko e. Tling khitkhet te na vun chim ah ruang khan ka biahal he kan halmi nak khin nanmah nih bia ṭha ṭha ram thlennak caah thil a herhmi he nan theih dih ko ca ti biahal zong he kei mah pumpak hoi na cun ka sia a rem lei lo cu e tlamtling te na vun kan leh caah khan zeitin dah kan tei lai timi zong kha ral do thiammi zong kan si lungrual te kan tei lai kan doh lai cun ṭha tein ral tuk zong kan cawn a thiam kho bikmi zong kan si ti bantuk tete pawl le phunphun na vun chim chimi pawl kha ka hin kan ve zong nih khan kan a kan ngaitu pawl zong nan vun tlaih khawh lai ti zumhnak kan nei i ka pa nih khan zeitindah kan tei lai timi zong kha a vun kemh chih cang ko tiah ka vun ruah ca khan ka vun hal ti lo nan vun nan vun tlaih manh lo sile a ngaih zong kha vun ngai ṭhan te la aa thup aa thupmi a lo nain fiang te a chimmi kha tampi ko caan tampi hin bia ṭha he ser khawh colh a si tawn lo ti an chimmi kei ka vun zumh ngai i atu i an chimmi live le ngaihmi a si i offline i a va phak te tikah ṭha te vun ngai ṭhan te tampi char a um timi te zong kha a karla vun chim chih ka duh i kan Chin miphun chung a cangmi problem problem buaibainak cu kanmah Chin miphun te bak in i zeiti lai a phi chuah khawh i zuam ding timi te hrim kha keimah pumpak zong nih ka uar ngai ma kha thil dik si thil hmaan si kha kha thinlung kha kan Chin mipi chungah khan ngei dih kho hna usulaw timi te kha a karlak zong vun tan chih chap ka duh i vai ah Pakhat tu biafun lei bantuk in khan ka pa Reverend Dr. Dennis Suma zong kha biafun lei bantuk deuh khan vun kan kalpi ve law na siaherhmi atu lio ah hin hiti hin vun chim ning law biahram domh bantuk ah atu nai tlawmpal te kha ka pa nih khan cun a vun chim pah ko cang nain tam deuh vun pehpiak chih ding in ka duhmi cu atu lio ah no pain no gain kan ti lai cu. Harnak um lo cun zeingtlai lawmhnak nuamhnak khi veinak kan nei lo timi kha atu hin ral kan tuk cuahmah lio sia kan tli kan zaam lungrethei in ngaihchia in kan ummi hi a phu ko. Hmailei ahcun dakaw sui khualipi cu kan ser ti le cu ti bantuk kha zeingtlai kan mipi tu hi an a ngaihchiat in le inn le lo ngai in a ummi kan mipi hna sin zong khan zeingtlai nangmah nih khan thazaang vun peknak pah in le nangmah nih atu zan i kan ṭhutmi kha bia vun komh biatlang vun komh piak ding khan zaangfah ka vun in nawl i mah cu te cu nangmah sinah caan ka vun pek ṭhan lai i nang nih caan hmang ding ka pa kha ka vun in sawm. Ka vun chimmi kha a vun a vun tlaih khawh ko rua la ti dah ka ti. Si, a fiang ko. I ni thaizing hi bantuk Rungtlang au thawng i kan ṭhut sin ah hin nunnak a pe cangmi kan fanau hna an dihlak upannak ka pek hna i ni thaizing ah IDP in ramlak i a ummi si hna seh, dawrnak IDP camp i a ummi si hna seh, harnak a tuarmi vialte nan dihlak sin zongah harnak kan tuarpi ve hna timi te kha van chim ka duhmi a si. I raltuk timi cu har lo phung si lo, raltuk cu har phung si ko. A har ko lai. Sihmanhsehlaw hi bantuk i thihnak, lohnak, ṭahnak, ngaihchiatnak a pin lei ah khin a tah in tah khawh a si ti lomi a ngan tukmi laksawngpi kha a kan hngak ko dah kaw laksawngpi kan hmuh ko lai timi te kha ral kan tuk pah kan har pah kan ṭah pah hin philh hlah usih law kha kha ruat peng usih. I atu cu ral kan tuk lio a si caah ral a tumi hna keimah bantuk kan thi ko lai sihmanhsehlaw ka thihmi kha a hnawhchan cu ka te ka fa ka tu ka fa hna duhdim tein nung te hna seh ti ruangah ka thih hnawhchanmi a si i khakha thih sunglawi ti kan timi si. Thih cu a sunglawi bal lo Laimi caah cun thih cu a sunglawi bal lo sihmanhsehlaw kha bantuk te le fa hna hmailei an nunnak ca ruah i nunnak pekmi kha a sunglawi tukmi a si kha kha thih sunglawi ti si. Thih sunglawi nih a chuahpimi cu te le fa caah nun sunglawi timi life in its fullness timi kha a chuahpi hrimhrimmi a si caah nihin ah ngaih a chiami hna zong kan ngaihchiatnak kha a donghnak a si lo i hi bantuk harnak ngaihchiatnak ṭahnak kan inmi nih hin a ngan tukmi tah khawh a si lomi laksawng nganpi a kan pek lai, a kan hmuhsak lai timi ruahchannak te khan in khawh kan i zuam a si si ahcun zei bantuk in hla ko hmanh seh destination kan i tinhnak hmun cu kan phan hrimhrim ko lai. Mah kha kha a fiangmi si. A fiangmi si. Cucaah cun minung tampi kan si caah Chinmi unau minung a cheukhat zong nih a si khawh ṭung lai lo ee. A ṭha te a um cangmi ralkap acozah cu he ti kan va tuk lenmi ziah ṭaih ṭaih an chonmi pang khi ṭolhṭang chai i cheih bantuk pei a si ko cu kan tei ṭung hna lai lo ti a timi zong kan nan um pang ko lai Chinmi unau lakah. A hmaan ko mah kha a dik ko nan ruahnak zong cu. Sihmanhsehlaw mi tam u nih luatnak duhdim nunnak kan duh caah kha bantuk kan u kan nau ral a tu liomi hna an tha a ṭumnak hnga lo kha bantuk bia cu chim hrimhrim ti hlah u. Atu ralkap nan tuk lengmang cun nan tei ṭung hna lai lo timi kha chim hrimhrim hlah u. Nanmah hmanh nan i tel khawh lo pinah mah bia nan chimmi nih khan mi a hrawh i mah kha rawhnak kha rawhnak taktak a chuahpimi a si caah rak chim hrimhrim hlah u. Rak chim hrimhrim hlah u. Kan tei bak lai. Nan tha chuah u. Nan kut chung i a ummi kha thlacam bu ten hmang u. Chinland hi vanram dah kaw a si lai cu ti tu kha kan dihlak chim a si. Cuti kan i forh ko lio bu ah ralkap lei a ṭangmi unau zong cu an um ko lai. Sihmanhsehlaw teinak kan hmuh ni ahcun kha unau hna kha an ra te lai. An rat tikah Laimi kan nundan ṭheo cu ka ti lo sama a si te lai ka ti hin teh mah khi zoh ula an ning hmanh a zak lo. Kha bantuk kha kan nih zong nih teinak a hmu pawl zong nih chim hrimhrim hlah usih. Kan u kan nau an si. Hlan lio ah tha kan pe lomi an si. An si ko bu ah ni thaizing ah nunnak duhdim kan hmuh ahcun ra hna seh. Ra hna seh. Duhdim nunnak cu co ve hna seh. Kha bu khan Laimi mifim ningcang i a nungmi an hung si ṭhan ve ko lai. Hi cu si cun harnak a ingmi hna le thi a chuakmi hna le nunnak a liammi vialte hna u le nau, ni le far, pi le pu, nu le pa atu ralhrang ruangah kan ngaihchia ko hmanh seh law hi ralhrang hi hnu ah kan tawn tak bal lai lo. Kan ngeihmi hriamnam he a dongh tiang kan doh lai i nunnak duhdim Pathian nih a kan chiah piakmi hmun ah laksawng kan co ko lai timi ruahchannak ah khan doh ciahmah ko usih law na ngeihmi te kha na kut samh law rak pe ko. Kei zong zele hi pek ka thiam lo i ramdang kan si fawn i zei khi ti dah ka tuah lai i dollar 300 te cu von chuah ve cu ka duh ko i a tampi ka ngaih lo zong ah khui tin dah ka pek lai mah cu van ka chim ve tu. Se ka van i chim te lai ke mene hnu ah kan i lawm tuk pek nak kha. Aka pel pa se se Australia kan Hakha kan hruaitu ni chuak ni tlak in um mi kan u Rainy siseh cun cia dangdang kha an vun um i mah ka vun chim chin te hna lai ku kan i lawm tuk. Okay. Ya pakhat te kan hal ta tu la zaangfahnak tein se kan u Dr. Sumong kha te atu lio kan vun ton mi ah zei si kan ti ahcun CBC USC ah khan kan pa le hruainak in kan ti ko lai ti fund biatak te kan kawl piak i kum hnih ni kum khat kan vun kal le tu kum khan zei dah cang kan ti ahcun pastor pi nih hei bantukin biatak te a langhar tukin cawlcang tha lo ti bantuk kha tu hi voice a vun tam ngai US lei hi mah ti cu ta zeitin nang man na hmu timi te kha pastor pawl hi a leng deuh in ma innchung tu in ma nan tan deuh si bantukin a zei kan ti lai a leng aa thei in ti zei kan tel mipi thei in tan hi a tha ko maw si lo mipi thei lo man nan tan kun lai timi te he tuzan ah kan chim piak lo ka duh ngai. US lei pawl he tu hi pastor pawl he cu hmai a chuah tuk lo ding ti bantuk he tu he vun tam pa ngai ye ma ti cu na ruahnak nang Australia lei na ruahnak kha ka vun duh ngai zaangfahnak tein. Keimah pumpak duhnak ah cun va no ṭhan ning law Laitlang ah khin meithal van i put ve ning law ti hmanh khi ka duh. Cu pawl cu ka si pastor si ko bu ah cucaah cun kan pulpit zong hi dothlennak caah dothlennak bia kan chim ding si. Kan, kan Bible thimmi hmanh hi Israel mi hna a dawi i Israel mi hna caah ral a tumi kan Pathian a bia kha kan relpiak hna ding a si. Cucaah cun pastor cu a si khawh ahcun hmailei tling te ah ral an tuk lai zongah thla a campiaktu ding meithal zong i put zau in a si khawh ahcun order a petu ding tiang hmanh khi kan si awk a si ko timi kha kei cu mah kha kha lungtak te si aw lungtak te si kha kha si cu bantuk ṭhiamṭhiam cun kha bantuk i a va kal kho lo a va tu kho lo mi kan va tampi ramdang i ummi kan si cang caah khan mu thla cam lawng kha a za lo i paisa pek lawng hmanh kha kan paisa nih khan kan ngeihmi nih khan a phak ti lo i Pathian sinah thla cam zon Pathian na paisa hi na tangka hi Satan thahnak ah kan hman ko cang lai he kan palh a si le kan ngaithiam ko tiah ti zau in kan ngunkuangpi zong kha van bo i ha Halkha CDF nih an herh cang ti ahcun bung tiah van chuah awk tlak hman ka si ko lo ma ti kha kei cu ka ruah tawn nih ka hawile cheukhat zong nih pastor na si lo ah Pathian tangka eh mah cucu eh na hum him lo eh cu eh kha an ti ah Mah lak ah hin CDF hi Pathian hi CDF member khi va si ve seh law Pathian hi ral va tu seh law kha ka tangka nang cu Pathian Pathian ta si ca um ta rih ko law keimah lawng nih ka tuk lai ti tung hnga lo. A paisa na cawk khawhmi vialte cu hriamnam jet fighter mat jet fighter mat a cawknak ko hnga lo toi ka hei tuak tawn i keimah tuak tein mu mah cucu a piang thar lo taktak mi a si zong te an ka ti lai keimah leikap in cun ka pian thar tuk ning hi Satan paohpaoh cu thah dih ding zuah ding bak an si lo ti tiang kha ka kal ning kha si ko. USA an i chuah sual pang i kha bantuk thil a cangmi kha a phung si mah kha kha theithiam hna u. An palh ko cu ta maw, zeidah maw, paisa mah cu vialte, tangka mah cu vialte cu an sawtsam le meh mi palo cu an pek cu ka ti awk si lo. Hi bantuk cu i palh phung si ko. Sihmanhsehlaw hmailei ah i palh ti lo ding tu kha kan dihlak nih kan chim ding a si, kan i cawnpiak ding a si. Hi cucaah cun kha bantuk thawng khan a theimi vialte zong nih a kan hawi hna nih mah ti an palh cang caah khan kannih cu kan i tel ti lai lo i hmai ah kan chuak ti lai lo i kan ngeih kan chiah zong kan pek ti lai lo i ti a timi pawl kha mah kha kha ralchiami ralchiami kan si. Kha bantuk kha cu Chinmi si dingah kan i tlak lo. Ah, Chin paralṭha pa Chin Laikhal ti dingah nan i tlak ti lo kha bantuk kha cu. Oh, kha bantuk an tuah sual. Keimah ka si lo, midang nih pei an tuah sual cu. Midang an tuah sual mi an tuah sual mi cu Laimi pa si, Chinmi pa si, nu a si, na nau a si. Kha bantuk tuah sual ti lo dingah zeitindah ka cawnpiak lai? Keimah nih zei zeitindah an tuah sual i an palhnak ruangah kan sungmi kha a let in ka chuahpi lai ti tu kha Lai Laikhal nih cun mah kha ti khan kan kal ding hrimhrim a si. Mah hi lungtum a si lo ma? Lungtum hrial ding ṭha cu hrial, khuai ding ṭha cu khuai ding bak. Mah kha kha Laimi kan kal dan cu a rak si ko i cucaah cun kei cu ah pastor nih cun hmai ah kal ding a si lo a timi kha cu palh nganpi ah ka ruahmi a si. Pastor cu hmai ah chuak bak u law hmai bak kan dir u i Pathian kuang kha nan hmai ma nan hnu ma cun zul hna seh. Mah khan ral kha tu la teinak si ko lai te kha ka ruah ko. Pastor dihlak tho zau in tu nga tu si ca tu nga tu si ca. Tukal cha tukal cha tumi tukal cha atu ca nun da pek timi kha an chim tuk ti lo hi ta tutan ah cun mah kha tu lio cu mah sermon kha biatak te chim ngai ka ruah nan keimah cu tu hi tukal tha taktak timi hi tu hi kan vun herh caan si ko. Kan i lawm to na kan lehmi ka lungting taktak si. A ngaitu vialte ca zong tha zong si lai. Ka pa Hre Kio kan pa Hre Kio nih a hram thok te kha vun chim i family ah nupi le fale a rak luh hnawhmi cu kan zoh sawh ko hna lai ma timi te kha tling tuk. Mah bu in Laimi hi kan lungfim kho peng lo, kan lungfim kho peng lo, keimah ka khuaruahhar ngai ngai i hmailei tu ah zangin te lai Pathian tu nih pemnak kha kan pek piak ko seh. Kan pa le bantukin thlarau lei kan pa le tunai ka bet thi zong ah mai thi zong ka chim cang. Vawlei lei in doctor nan bantukin thlarau lei in kan pa bik nan si, nan mah hin nan chimmi kha mipi zong nih khan zeitin te lai cinken khawh i zuam masala tang ko si timi te kha karlak ah bia ka vun halmi si ka lawm. Ka nau Zabiak Len kha caan ka vun pek than. Ka pa na phun na phun di ma tunai cu na chim duhmi kha usiang kha a vun pe than e. Ke kha question lo kha khal ri kha mu. Na vun na vun phun phun di ko te ko pastor cu hnu ah pil ding kan si lo, hmai ah fon ding kan si. Ti kha si cu i covenant box an timi kha um, Pathian kuang timi um. Pathian kuang bak bak kha i put zau in hmai ah fon ding bak kan si pastor cu mah kha kha. Hnulei te i um ko i thlatu campiak sawsawh kha a za lo. Si khawh ahcun mino pastor pawl kalo Laitlang ah tlung hon na zapi ten mah khan cun Laimi kan fa kan nau ral atu lio mi hrimhrim an tha chuak bak lai, an tha chuak bak lai. Mah kha ka cu ka kal ning a si timi te kha chim ka duhmi si. Mah te kha vun pe ta ka cun atu ka pa ma zawn te kha Hakha i tutan ni Hakha CDF zong biatak te a ṭhawn ngai nak le Sandah pi a rak ṭhawn ngai nak zong kha kan pastor te bak nih an rak kan hruai, an rak hruai mi na kha vah vai ah ka hmuh hna. HBA pastor te he lungbiak in hmai ah tu ka tar mi te khi kan hnulei ka tar mi khi lungbiak in tual bak si. Mi hi hi kan pastor ti bak nih an rak hruai na an thazaang ṭhawng taktak Hakha mino e. Ma cu cu na bia vai te ah khan a vai a vun pehtlai nga ca khan ka vun peh tak duh. Ka lawm Lalpi pa. Tha tuk tha tuk. Siseh kan i lawm. Caan tampi hin biachim kan duh tukmi hi tampi um ko nain uh, Lai lei kong hei ti bantuk te kha cu kan i sum deuhmi tete zong kha um len i zei zongah vun kan theithiam pah law. Uh, cun atu zan nan kan ruahmi pawl hi uh, bia ṭha lawng te ngaih ṭha cun i nunpi i biatak ah uh, latuih uh, biatak chungah vun luhpi colh ding lawng te si tu zan a ngai cu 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 kan i hlawk dih lai i hi kan theihmi bia hi a tak in nunpi khawh nak hnga ca dik khan kan pawngkam zong kha i share cio hna seh timi te vun ka vun duh i atu ah Zokhua peng kan zeng ti lai IDP kan ti lai ma har tongmi khi ṭhutdirnak a siarem deuh lomi le veinak tete ca i a rak hlumi a rak pemi nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Tuzan ah kan rak update manh lomi tete kha um sual a si zong khan kan Facebook page ah khan kan rak update ṭhan tawn lengmang ko caah khan kan in hrelh nan min kan in chim hrelh sualmi tete hna a um sual si zong vun kan theithiam law Facebook page ah khan cun ṭha tein kan rak tar chih lengmang tawn ko timi te zong kha a vun nolh ka duh i cun ke hlan lio te kan rak chim tawnmi Rungtlang hi zeiti dah nan lak lai tiah a kan halmi te khan rak um tawn. Rungtlang cu kan lak colh le thaizing tiptu ah cu balte cu lak kha a har hrimhrim lo. Zeiti dah kan lak lai ti cu Laimi vialte kan chimmi hitin ti sila Hakha CDF kong a si caah Hakha CDF vialte Hakha peng vialte Hakha peng kan ti tiah khan mi e peng Zokhua peng, Senthang peng, Hakha khua a chung i khua sami vialte lungrual taktak in kan ngaihchia chawva le kan sining dihlak kan ṭan bak ah khin thaizing bak ah kan va lak colh ko lai ti tu kha cu a fiang. Cucaah cun ṭang rih hna usih. Kan nih a zei ruang nan hi cheucheu ṭayin khi kan lak kho lo rungtlang khi kan lak lo na a ruang cu kan lung aa ngi lo cu aa ngi lo ti tikah ṭan ding tluk in kan ṭan lo ca hin kan rak rih lomi si timi te zong kha ka lak vun tan ka duh i tuzan i a kan chuahpimi a kan ngaitu vialte si hna seh cun ngaihchiat chawva a rak ṭangmi vialte nan cung lamnak tampi in ngei timi te vun chim ka duh i ṭha i kha hla a donghnak le ah a donghnak ca khan te hla fung khat vun kan sak piak sala update ding dang um ti lo silo ma siang lo um ti lo te ko Le hla tu ka vun kan sak piak salam ahcun ka pa ka pa Steven Steven chan khan khan kan chan lo tu ka chan oi thang kha dollar zan hi rak ron ti mi te kha te ma tu kha update ka vun tu adu than mi se ka lom kan tlok ka lom. Okay se se Thai. Zumtu lamthluan timi hla si lai. Rawlṭam le tihal tuarmi Pathian Fapa Elijah a minung hawi an um ko a miphun zong an tampi sisehlaw a cawmtu ah ahohmanh a hmang hna lo mi nih zei rel lem lomi langak te kha hmang in Bawipa nih a cawm e zumtu kan nun lam thluan ah rawlṭam ti hal caan a tam zawn ka fah caan zong a um na bei dongh caan zong a tam dawtu nih hnu a kan thi unau nih an kan zamtak siseh khi lio caan a thei bal lo dawtu a kan thlah piak tawn. Bethsaida tibual kam ah peihtu a ngeimi hna cu zawtnak in an dam dih cang lawmhnak in an khah lio ah peihtu ngei lomi zengpa 30 kum riat tiang a hrang siseh a lungdongh hnu ah dawtu Jesuh nih tho. Tho law kal cang ti hna a ti. Zumtu kan nun lam thluan ah rawlṭam ti hal caan a tam. Zawn te fah caan zong a um. Hnabei dongh caan zong a tam. Dawtu nih hnu a kan chih. Un zamta lo dawtu a kan thlah piak tawn. Misual dammi a kut tuar in lampawng ah a hrammi pa Judah tlangbawi nih a hrial Levi pa zong nih a hrial Siseh Samaria miṭha pa nih lanhtak siang loin a pom a hlawmi a cawm cucu Jesuh Khrih i dawtnak hmanthlak a si. Zumtu kan nun lam thluan ah rawlṭam ti hal caan a tam. Zawn te fah caan zong a um. Hnabei dongh caan zong a tam. Dawtu nih hnu a kan chih. Unau nih an kan zamtak. Siseh khi lio caan a thei bal lo. Dawtu a kan thlah piak tawn. Dawtu lakah dawtnak sang bikin a kan dawtu le zawnruattu lakah cungnung bikin zawnruattu Pathian fi an nungmi hna hmanh kha duhnung in a kan cohlang. Kan fel ruangah si loin mifel miṭha bang a kan cohlangtu Bawipa. Zumtu kan nun lam thluan ah rawlṭam ti hal caan a tam. Zawn fah caan zong a um. Hnabei dongh caan zong a tam. Dawtu nih hnu a kan chih. Unau nih an kan zamtak. Siseh khi lio caan a thei bal lo. Dawtu a kan thlah piak tawn. Zumtu kan nun lam thluan ah rawlṭam ti hal caan a tam. Zawt le fah caan zong a um. Hnabei dongh caan zong a tam. Dawtu nih hnu a kan chih. Unau nih an kan zamtak. Siseh khi lio caan a thei bal lo. Dawtu a kan thlah piak tawn. Siseh khi lio caan a thei bal lo. Dawtu a kan thlah piak tawn. Ana tiang Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm tuk. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Atu kha ka pa Steven Hre Kio kha kan chuah ta ka pa nangmah nih thla tu a donghnak vun kan cam piak law cun tuzan kan au thawng cu kan vun ngol hna lai. Siseh law ṭhani zong cun aw cu ṭha taktak ve hi. Hmailei zong kan sak piak lengmang ko mu. Na aw special na si ko hi. Cule dollar 300 te cu von ṭheh cu ka duh ve ko pa siang kuatnak cu von ka chim mu. Kei cu Melbourne ah um i Melbourne nitlak lei a um i nichuah lei zong ah khan ka te ka fa cu um hna nain maka nangmah na contact an si cu ka pek ko lai hna mu. Ilo ilo ka lawm kan i lawm tuk kan i lawm tuk. Tlawm te si. Tangka kan ti lo. Kan lung lawng a kal tu. Kha si lo cun thla kan cam lai Pathian nih thluachuah pek ko hna seh fale hna. A kan daw biktu Jehovah kan kan Pa Pathian kan Bawipa tuzan caan hi kan nih misual na fale hna kan caah caan ṭha bik na kan serpiakmi a si caah na cungah kan i lawm. Maw Bawipa Pathian rungtlang au thawng rian a ṭuanmi hna hi fale vialte an cawlcanghnak ah van thluachuah vawlei thluachuah ron pe hna law maw Bawipa Pathian Laitlang pumpuluk culawng hmanh silon Kawlram pumpuluk luatnak hmuh khawhnak ding caah an si khawh tawk te i an i telnak hi nangmah nih a let za in na karhter i thazaang ṭha na pek hna, damnak na pek hna, ngaihchia na pek hna, lungthin na pek hna i khuaruahhar in nangmah Thlarau Thiang rianṭuannak mi nih an hmuh khawh nakhnga mipi zong nih luatnak kan hmuh khawh nakhnga thluachuah run pe ko hna. Maw Bawipa Pathian a bik in Halkha peng ah zeitluk in dah ralhrang nih an nam hna i khuaruahhar vansan sang in khuami hna nih an tlik an zam an rawl cu a si. Maw Bawipa, an tlik an zam an rawlnak ka hmun ah nangmah nih umpi hna law zawtfah ai hramnak chungin luatter hna. Tirawl run pe hna, umnak run pe hna, fenh aih run pe hna. Ral atu cuahmah mi hna, CDF kan fale zong nangmah nih umpi hna la an zian an kuan zong Bawipa hmual ngei taktak in ralkheng ko in an hman i maw Bawipa a donghnak ah nangmah min in teinak an hmuh khawh nakhnga thluachuah kan pe ko hna. Bawipa Pathian Mungdaing a tho i Laitlang tiangin thlichia a hrang ti kan theih. Cu bantuk i hrawktu Satan rianṭuannak vialte zong cu nangmah nih teipiak hna la. Bawipa kan mipi nih himnak an hmuh nakhnga thluachuah pe hna. Tuzaan caan ah bia a chimmi hna hi kan fale hna Kawi Thawng siseh, Kawi Bawi Pa Lian siseh, Kawi Siang siseh, hla a sami Ṭha Ṭha siseh, Maw Bawipa nangmah nih umpi in thluachuah pe hna law hmailei caan zongah hi bantuk tein khua le ram le miphun caah thazaang a chuah i caan a pe khomi an sinak lai nundamnak fimnak thluachuah run pe ko hna. Atu ah hi program cu kan ngol cang lai, kan ih cang lai. Kan ih tik zongah Bawipa Pathian mitkuh thaw tein i hngilh i thazaang thar lak i thaizing le ceunak cu dam le lawm tein kan phanh ṭhan khawh nakhnga mang ṭha te manh in kan ih khawh nakhnga zaang kan fah ko tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min bochan in zaangfah kan in hal kan Pathian. Amen. Amen. San a kan zohtu vialte mang ṭha dih chun ṭha dih u ninga ni zan ah kan i tong ṭhan te hna lai. Tiang kan zoh cak kan i lawm. Nga kha kan i lawm. Kha salo.